Amen. Upate khut tung panin ah kingakin ah sangkhawm ding hi hang. Manpha si tawntung, manpha si tun kei a ding manpha. Tua si hang bek ka kha tawldam, dahna teng beisak hi. Aw lamdang hi tua sisan luang, Gumpa pangpang phulkhia. Vantung dongah na inn sangin a manpha bel sisan. Mangngilh ngei nawn peuhmah kei ning, zuau lo Pasian min ci. Note mawhna khialhna tan ding ka Ta sisan ka buang. Aw lamdang hi tua sisan luang, Gumpa pangpang phulkhia. Vantung dongah la inn sangin a manpha bel sisan. Mawhna ka bawl tampi ka thei, mai zo diam tua zapi. Ahi hang manpha si sawp hi, mawhna teng puakhia hi. Aw lamdang hi tua sisan luang, Gumpa pangpang phulkhia. Vantung dongah la inn sangin a manpha bel sisan. A thi mawh lungsim le pumpi si ding a lungzong mi. Lungnuam takin kei ka si ding, tua manpha sisan hang. Aw lamdang hi tua sisan luang, Gumpa pangpang phulkhia. Vantung dongah la inn sangin a manpha bel sisan. Tuni-in ah si kibua loin mawhmai lo a, Jesu si bekin i nuntakna sungah i mawhnate hong maisak zo-in i khelhnate hong maisak zo in i gitlohnate sungah dikna hong pia zo Jesu sisan, Jesu thuakna bek hi. Tua Topan minthanna ngah ta hen. Hih a tungah a pal om masa ahih manin ah tua a pal pen plastic ahih manin ah tua na na lik hi leu cin khomun hi ding a, a nuai-ah hih lai-ah a pal a kilip khat om in ah tua pen lenggah zuah dingin ah i hon nading hi ci. A nuai-ah i hon masak le a tunga kihong thei nawn lo ahih manin ah hih a tungah a pal pen i lakkhiat masak ding cih tua Topa min tawh hong zawn nuam ing. Tuni-in ah i zat ding khomun le lenggah zu nekkhawmna in i Topa kiang panin ka ngah thu hi a, i Topa Jesu in a kilehhek ding nitakin ah innkhan date tungnungah kahto in khomun la-in balnen a lungdam ko hi. Tua khit tak ciangin an a nek khit uh ciang hai la-in hih hai sunga om, hih hai in, hih hai sunga om sisan in keima sisan hi. Kei na hong phawk tawntung nadingun na dawn un ci-in ah a vaikhakna thu tuni-in ah a zangkhawm ding hi hang. A ngah kha lo i om leh hehpih takin ah na khut uh hong lam ve uh a, upate khut tung panin ah sangkhawm ding hi hang. I ngah kim leh tuni-in ah i Topa thuakna, i Topa gimna, a sisan, ama hong itnate lungngai kawmin i Topa tungah lungdam kohna tawh hih khomun in note adingin hong kipia keima pumpi ahi hi. Kei na hong phawk tawntung nadingun na ne un a cih mah bangin Topa tungah i vekin lungsim kikhatin ah nekhawm ni. Hong tan ding, hong gum ding om loh laitakin pumpi le lungsim na sisante hong pia-in kote mimawh kim lai, midikin Pasian mai-ah, Pa mai-ah hong kisan theih nadingin Topa nangma pumpi nong kipiak manin na tungah lungdam thu kong ko uh hi. Tuni-a ka zat uh khomun in ka nuntakna sung uhah nangma gualzawhna sate ka mitkha uhah mu-in, ka lungsimte uhah phawkin, nangma nong hihpihna le hih leitungah nong paina thute lungngai kawmin nangma tungah lungdamin kipakin, a thaka nangmah tawh kizopna ahi dingin lungdam thu ko-in Jesu min tawh thungen ung kote biak Topa Pasian aw. Amen. Na hong unla. An a nek khit uh ciangin hai zong la a, hih hai in note adingin thuciamna thak tawh kikipsak keima sisan ahi hi. Kei na hong phawk nadingun hih bangin na dawn simun, kei na hong phawk nadingun na dawn un, a cih mah bangin lungsim thungetna, lungdam kohna le ki-apna tawh i vekpi-in ah dawnkhawm ni. Topa Pasian, tanglai-in kum khatin khatvei mawh hong thum uh ciangin mawh na maisak hi. Mizawngte le micimawhte in mawh thum nang nangawn nei loin, mikim in mawhmaina ngah zo lo ahih manin, mikim i mawhmai ngah nangin na tapa neihsun nong piak manin na tungah lungdam thu kong ko uh hi. Nong itna na tapa tungtawnin nong lak a, sihna thuakin, cilphihna thuakin, linglukhute khu-in, gimna tawlnate thuakin, sisan a bei dongin a nuntakna tawh Topa nong tatkhiat manin na tungah lungdam thu kong ko uh hi. Tunin nangmah ngumten Topa khomun le lenggahzu ka zat uh ciangin, tunin a zang mimal kim tungah damna le hatna in piang ngiat ta hen. Nangma singlamteh tungah na kilhsa mawhna, aw singlamteh tungah na zawhsa gualzawhna mimal kim tungah a thakin hong tunna hi ta hen. Ka natna uh panin thakhauh in damin, ka zawngkhalna uh panin gualzo in thahat in. Aw Topa Pasian, hih leitung nuntakna, lungkhamna, buainate, haksatnate panin gualzo in, nuntakna ka ngahna uh, thahatna ka ngahna uh, mavan daupaina ka ngahna uh Topa, nangma i nekkhawmna Topa hong hisak ta in. A zang mimal kim nuntakna sungah pum thak, ngaihsutna thak, lungsim thak le nangmah tawh a thak a kizopna thak nong suahsak ding utin lungdam thu ko in, sihna pan tankhia kong Jesu min tawh thu ngen ung, kote biak Topa Pasian aw. Amen. Lungdam ei. Pai, i kim i kiangate na len sin ua, tunin nang kong muh ciang tha ngah ngiat ing na kici dih vo. Halleluiah. I kimuh ciangin ah tha ngah ni, lungdam ni. I kimuh loh ciangin ah kikan veve hi hang, tunin ah hong kimukhawmsak i biak Topan minthanna ngah ta hen. Hai le ngoi, Pa, Tapa, Kha Siangtho aw kong muak uh hi. Thum vei awng khawm ni. Khat, nih, thum. Pa, Tapa, Kha Siangtho aw kong muak uh hi. Amen. Pa, Tapa, Kha Siangtho aw kong muak uh hi. Amen. Pa, Tapa, Kha Siangtho aw kong muak uh hi. Amen. Khut bengin Topa pahtawi ziahziah ni. Pasian ta ka hi hi. Pasian ta ka hi hi. Jesu in kei hong it hi. Kha Siangtho tenna biakinnpi ka hi hi. Thum vei awng khawm ni ei. Numeite na, i u le tanu ci thei, pasalte ahi zong ta i ci ziau le zong kizang khawm thei. Pasian ta, Pasian tanu ka hi ci ni. Vekpi na thum vei awng khawm ni ei. Khat, nih, thum. Pasian ta ka hi hi. Jesu in kei hong it hi. Kha Siangtho tenna biakinnpi ka hi hi. Amen. Pasian ta ka hi hi. Jesu in kei hong it hi. Kha Siangtho tenna biakinnpi ka hi hi. Amen. Pasian ta ka hi hi. Jesu in kei hong it hi. Kha Siangtho tenna biakinnpi ka hi hi. Amen. Khut bengin ah Topa pahtawi khawm ni. Halleluiah. Tunin Topan thupha hong pia in ah, eite hih lai munah hong omsakin, a beisa hun in ah, Nu Cin i luanghawm zong Daimual, Hanmual daitangsak theih i hih manin ah, Hanmual tangsak theih i hih manin ah, nakpi takin ah lungdam tha hong pia le ma a pang siate, upate, khangnote, makaite Topan a thakin ah thupha hong pia ngiat ta hen. Bek dom lo in ah nidang in ah, Topan thupha hong pia in ah, i nuntaknate sungah i lamet ngam loh thuphate Topan hong pia in ah, tuma kum khat phial lai in ah i pawlpi mi ahi Deihno hong ding hen aw, khutbetna hong pia nuam ung ei. En ah tu in ah bachelor ORU pan zan nitak in ah hong ngah ei, lungdam ei. Na innkuan un ah nu le pate zong hong ding suak lai vet vo le, khutbetna pia khawm ni ei. Mentapa zong hong ding hen aw, Ginpi zong hong ding hen aw, Ginpi zong hong ding hen aw. Nang zong innkuan ing hi ta. Khut bengin khat vei awng khawm ni ei, lungdam hang ei maw, pahtawina pia hang ei. Topan thupha hong piaksak ta hen, lungdam ei, na tu kik vo le. A nu pen Nu Lian Sen hi in ah, a pa pen Pa Kap No hi in ah, tua ciang ah, Sangbawi, Piangpi, tua ciang ah Sumbawi mate. Tua tengin ah tuate, Deihno i ngei a pen, a naunau lah hi, a kuku lah hi in ah, Ginpi hi cih tua pulak nuam hang ei. Topan amau teng thupha hong pia in ah, Airbnb tawh amaute, Broken Arrow om in ah siate in ah zan in ah thungetna ka na neihsak thei uh a, Topa in ah amaute hih lai-ah hong puak ngiat, i haksat laitak, i cihmawh laitakin hong puak in ah, tun sang zo ta ahih manin ah gualzawhna hong pia, Topan minthanna le pahtawinate ngah tawntung ta hen. Tua tak ciangin ah mission kuan, i pawlpi sung panin ah, Topan thupha hong piaksak Sian Huamte innkuan hong ding hen, hong ding hen, khutbetna tawh muak khawm ziahziah dih ni ei. Sian Huamte, Aizang Mangpi le Vannute khut beng ni ei, lungdam ei. Kha giat sung tang i kikhen hi in ah, Topan, koici nam tam hihte innkuan, puksilah tam i cih leh an kham tuak lel ei. In ah, Topan thupha hong piaksak in ah, thau hoih i lungdam, hong gawmsuah lo ahih manin Topa minthanna hi ta hen. Cidam tak a hong puak kik i Topan minthanna ngah ta hen. Den ciangin ah teci panna le Topa kammal amaute innkuan in ah hong zangsuak ding hi cih tua, pulak nuam hang. Tua tak ciangin ah, nung nipi, tu kal sung mah i zawi, sorry, Nu Cinte, Sia Mang in ah kei ta za kha ning a cih mah bangin ah, Sia Mang le Nu Suan Cing a vek a nih un ah hong ding hen aw, khutbetna pia ni ei, khutbetna pia ni ei. Sia Mang le Nu Suan Cing ei. A den ciangin ah chairman-te tungtawnin ah lungdam kohna kam khat kam nih amaute in hong pulak ding uh hi. Tua tak ciangin ah Hum Kham Ming a inn lam a zuan kha khat bang i kikhen hi in ah, kha khat inn lam na ciah uh hangin ah ko kilamdanna nei tuan mel lo hi ung cih tua hong pulak nuam ing ei. Tua ahih manin amaute hong ding hen o, khutbetna tawh muak khawm ni. Hum Kham Ming inn lam a zuan teng, Hum Kham Ming inn lam a ciah teng khempeuh hong ding vo. Khaipi, Lianpu, Lianpu zong lungleng ngeungau sa ahih manin amau sungah amah pen ngawm mel pen lian hi maw. Ina amah zong zi nei, Topa khatvei khutbetna pia khawm lai ni. Khaipi Cin Lekte, Suan Bawite, a cidam tawntung ahih manin Topa minthanna i ngiat ta hen. Tua tak ciangin ah, tu laitakin ah Lawhno zong khualna zin in ah thungetna phawk ni. Tua tak ciangin ah zanin ah Nuamsente innkuan zong Kawlgam va ciah in ah, Dallas pan va leng uh ahih manin ah thungetna ah phawk ni cih zong tua zong a thakin ah hong pulak lai nuam ing ei. Tua lo i kim i kiang na ensin uh a le tuni in ah a thak hong kikhawm thak a om hiam hong etsak vo le. Oh, sorry, oh, Pa Khual. Hiah takah pawlpi, ZBC Portland panin amau delh sung panin ah hiah lai-ah Sia Mang le a nu Suan Cing pen a nu uh hih Tulsa nusia ahih manin ah ka ngak ngiat ing, amau tawh ka ciah khawm ing hi ci-a om ngiat hi in ah. Pa Khual hong ding hen o, Upa Pa Khual hi ei, khutbetna muak khawm ni ei, Portland pan maw. Lungdam hang ei, lungdam hang ei. Ina Topan thupha hong piaksak ta hen. Ina itna lakin ah pawlpi mite uh hong delh veuveu. Ei zong vang nei in ah amau zong Sia Mangte nupa zong vang nei ahih manin ah Topa minthang ta hen. Nakpi takin ah i lungdam. Tu lo a dang i om lai hiam? Om nawn lo maw? Topa in ah thupha hong pia in ah kal khat sungah sitin, Topa in ah sawtpi i ngak hi in ah hun siat tak ciangin ah kingah lo in ah sitin laidal la a, i pawlpi mi om thei teng hong ding sin uh a, khutbetna tawh hong muak nuam ung ei. Laidal la thei teng hong ding vo, ding vo, na upna uh pan Huai Lek tawh, Khawmnu tawh, tua ciang a Nu Vung tawh mate. Khutbetna khatvei pia lai ni ei nguai. Sitin thupha Topa in hong pia hen lai, pawlpi mi sungah green card a ngah nai lo, sitin a ngah nai lote zong i Topa in a thakin ah thupha hong pia ngiat ta hen. Ciangin ah Nu Vung zato na tung bat in ah ahi zong cidam takin inn zuan thei. Tu laitakin ah hong kikhawm thei lo Mangnu hi in ah, a min pen Ngo Sian Hoih, amaute sung panin ah tanu mel hoih mahmah khat hong nei uh in ah, sitin a khang, pawlpi mi zong a khang ahih manin ah nu le nau Topa in cidamna ludamna a thakin ah hong piaksak ta hen. Tua tak ciangin ah tuni hih lai-ah paak hong suang Pa Kamtete innkuan le hong suansakte khutbetna pia in ah lungdam ko dih ni. Tua tak ciangin ah hih nekkhawmna hong pia Pa Kap Mungte innkuan le paak hong pia Pa Kamtete innkuan zong thungetna suahel nuam ahih manin hong ding khawm vo, khutbetna hong pia ung ei. Ina Pa Kap Mungte, Sasan, Vung San Kim a nuntakna Topa in birthday mangsak kik lungdam kohna in ah hih lai-ah nekkhawm hong pia ahih manin ah lungdam. Hong ding vo, ding vo, no innkuan, Kap Mungte innkuan. Pa Kamtete zong ding khin maw, he lungdam ei, amau innkuan Topa in thupha hong piaksak hen o. Tua tak ciangin ah tu kha sunga a suak teng, May kha sunga a suak teng hong ding vo, hong ding vo, khutbetna hong pia nuam ung ei. May kha sunga suak khempeuh hong ding vo, ding vo. Aw, May kha sunga a laisai a nasia vive lo maw? I vekpi in ah tuni in ah May kha sunga suak teng hi ta leh, Pa Kap Mungte, Niangnute, Sasante hi ta leh, Pa Kamtete, tanu hong piak Muanpite unau teng le Pi Nemzau nuntak khansauna Topa hong piakna amaute innkuan adingin ah le birthday khempeuh adingin ah i vekpi in ah Topa mai-ah thu ngen khawm in ah ken a tawpna thunget khakna hong nei ning. I vekpi in ah thu ngen khawm ni. Vanglian kong biak uh Topa Pasian, tuni in ah Topa na mai nuai-ah Topa May kha, kha thak Topa nangman nong dawnsak a, nangma biakinnpite sungah Topa paakte suangin biakinn hong zem den Pa Kamte, Nu Deih Lunte, Pi Nemzaute le Muanpite unau teng tungah nangma thupha thakin ah hong tungsak ta in. Topa Pasian, piakkhiatna tawh mapangin pulpit-te zemin a etlawmsak mah bangun amaute innkuan nuntak khuasak zia le amaute sepna bawlna gimnate khempeuh Topa nangman hong zepsakin amaute innkuan Topa pulpit a zem bangin a hoih pen a etlawm penin Topa nangman tavuan la-in hong zemsakin thupha hong piaksak ta in. Aw Topa Pasian, Tuni-in ah Sasani birthday ci-in ah lungdam kohna in ah Pa Kam Mung le a nu Niangnute in ah nangmah tungah lungdam kohna in tuni-a ka zat khop uh nangmah tawh kizopna nekkhawmnate hong piakkhiat manin na tungah lungdam thu kong ko uh hi. Amaute innkuan sungah cidamna ludamna om henla, hih piakkhiatna in nangmah tawh kinaina, nangmah tawh kizopna, nangma sungah lungdamna, nangma sungah kipahna le nangma gualzawhna le nangma vangliatnate a muhna uh hong hisak ta in. Aw Topa Pasian, Topa nangman thupha hong pia inla, tuni-in na mainuai-ah hong ding, aw na tanu na tapate, aw Topa Pasian, tu kha sungin ah, aw Topa, amaute suah kha suah ni ahih manin thupha hong piaksak inla, aw tukum, aw Topa, hih kum thak a dawn kum sung uh ah Topa, cidamin nuntak nuamsa in, vaksu vahtohna thupha hong piaksak in, sangkahte sangkahna pilna lawhcinna hong piaksak in, nasemte khasum khanna, zakhanna, maipha ngahnate nong piaksak nangin ah Topa thu kong ngen uh hi. A sep a bawlnate uh ah lawhcinna hong piaksak inla, a paisuk a paitohnate uh ah nangma gualzawhna le, aw nangma vangliatnate a thakin ah Topa nangman hong musak ngiat ta in. Nong tonpihnate hong musak inla, nong lamlahnate hong musak inla, amaute nuntakna a beisa kum sangin hong tung Topa, tuni a kipan, tu kha a kipan, aw Topa, nangmah in kum thak, kha thak, ni thak sungah nangman tonpih in, a nuntakna uh ah nangmah tawh kinai-in, cidamin, thahatin, a sep a bawlnate uh ah lawhcingin, daupai-in, nuntakna nuamsa-in, nangma thupha tawh Topa, mimal kim nangman hong dawn tuah ngiat ta in. Aw Topa, damlo Nu Niang Vung hi ta leh, nausuahna hangin Mangnu Topa hi ta leh, thupha hong piaksak inla, tuni-in ah hih lai munah damlo hong pai kha ka om uh leh zong mimal kim tungah damna le suahtakna a thakin ah Topa nangman hong ngahsak ngiat ta in. Khualzin gamvakte thupha hong piaksak inla, mundang gamdanga omte Topa nangman omna ciat uh ah cidamna ludamna Topa a thakin ah hong ngahsak ta in. Aw Topa Pasian, tuni-in Topa mission a kuan Vannute nupa ahi zongin, aw Topa Pasian, Hum Kham Mingte ahi zongin, aw Deihnote innkuan ahi zongin, hih lai-ah dahna kahna hanga ko tawh hong omkhawm, aw Pa Khualte, aw Sia Mangte, Nu Suan Cingte ahi zongin le hong kikhawm mimal kim tungah Topa, nangma kiang pana hong pai damna, suahtakna, lungnopna, khamuanna a kicing Topa nangman hong pia ngiat ta in. Tuni-in Topa Pasian, paak hong pia na tate innkuan, nekkhawm hong pia na tate innkuan le, aw nangma suah ni suah kha hanga lungdama na mai-a hong ding na tanu na tapa tungah nangma hoihna a thaka nong tunsak ding utin, suahdang muandang nei lo sihna pan tankhia kong Jesu min tawh thu ngenin hong ki-ap hong kote biak Topa Pasian aw. Amen. Khai le nguai i vek tangin ah happy birthday ci vet dih ni, ei ban man ci-in ah nuam lo deuh ahih manin ah i vekpi in ah, happy birthday ci-in ah na kiang uah tu om leh a liang na betsak un la, happy birthday ci-in ah awngkhawm ni ei, khat, nih, thum. Happy birthday. Topa'n mimal kim thupha hong pia ta hen aw le. Hun a om laite chairman-te tungah ap kik ni ei leh maw. Aw, i pawlpi church choir samsuak vet pak ni ei leh, i pawlpi church choir khutbetna tawh muakkhawm ni ei. Halleluiah. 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 Tu ciangciang hong tonpih hong makai Kha Siangtho tungah lungdam ko masa hang ei. A tuni-in a nekkhawm hong pia ahi zongin a welcome speech hong gen a nekkhawm hong piaksak siapa tungah zong lungdam. Tua ciangin ah worship te ahi zongin ah, media te ahi zongin, song te ahi zongin ah, security te ahi zongin, ci ni ei, usher te ahi zongin ah, hih lai mun santaka la hong sin, lasakna, la sinin ah, hih lai mun santaka choir hong sa tate ahi zongin ah, hong pattahsak Sia Khai, Pa Khai Pi om loh sungin ah Sia Khai in hong pattahsak ahih manin ah, tuate tungah a vekin ah lungdam i kohna in ah khatvei khutbetna tawh pahtawi pia ni ei. Maw. Ina, la pen ni li ni simin ah kisin zel hi cih pen tuni-in ah nu le pate hong remind nuam ing ei. I tate lasinna ah i khak tangtang a, i paipih tangtang pen a dangte tawh hong kibang lo ding hi cih tua kiphawk phapha sak nuam hang ei. Tuni-in ah lungdam ei, i hunte zong limci mahmah lai hi maw. Tua ciangin ah a nuam thei penpen, i suaktakna bangbang a om ding hi hang ei. Ahi zongin ah kuamah pen nawngkaisak lo ding hi hang ei. Amen. Ina tuni-in ah i hunte a banah paito ni-in ah, a masa penin ah, siamangte tung panin ah lungdam kohna ahi zongin ah, amaute in ah a gen nop bangbang, siamangte, Nu Suan Cingte, Jesu min tawh samto phot ni leh, amaute khutbetna tawh muak ni leh. Halleluiah. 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 ZBCS khan sawt, kum sawt ta hen. Kum sawt khan sawtin khangto ta hen. ZBCM pawlpi Topa'n thupha hong pia ta hen. Pawlpi mi hong kibehlap semsem ta hen. Kha Siangtho a ompihna ngah ngiat ta hen. Tuni kong din theihna uh bel ko Portland pan hi-in ah nong theihsa mah bangun nek loh buan lawh a om ZBCM pawlpite kiangah lungdam ko dinga hong pai hi uh. A hang in ah birthday khawng kibawl in ah ZBCM pawlpite khat beek zong om kha khol lo kha ding. Ahi ah sihna manna ka tuah uh ciangin a gim penpen a nong om man un i Topa Pasian min ka phat hi. Pasian minthang tawntung ta hen. A hang in ah cihmawh cianga a dinpih mite pen Kha Siangtho a nei pawlpi mite hi ci-in, pawlpi siate hi ci-in ka lungsim sungah ka ciamteh a, Topa Pasian in na gim na tawlnate uh, na huh nong kepnate uh le na huaina khempeuh uh thupha piakna in hong nei taktak ding hi ci-in upna, lawpna, muanna tawh thu ka ngen hi. Topa Pasian minthang ta hen. Gen ding tampi bel om nawn kei. Hih takah Siate, Sia Thang Boih, Reverend Doctor Thang Boih tung hi ta leh, siate tung hi ta leh, upate khempeuh tung hi ta leh, pawlpi mi khempeuh tungah na gim na tawlna uh le na huh nong kepna uh ko Portland pana hong pai Suan Cing tawh gen siam ta kei leng, kam khat kam nih va pulak buang leng hoih inteh ci-a ang ding hi in ah, siapa le upate a kipan hun nong piak man un ah nakpi takin zong ka lung uh dam hi. No zenzen hun nong neih nading uh a thu om kei ing ci-in ah hong pia kei lelleu teh zong ahi thei hi. Ahi hangin ah nong hehpihna uh le nong itna uh lian lua mahmah ahih manin hun nong pia uh a, hih bangin pawlpite mai-ah kong din theihna thu ahi hi. Tua banah nekkhawm ni zong hi in ah, nekkhawmna zong kipawlkhawm a i nekkhopna zong ka lung uh dam mahmah hi. Topa Pasian minthang tawntung ta hen. Ko vai pen ni 9 ni in ah a ciah kik ding hi in ah vanleng a lem leh. Hih takah ka lungdam diakdiakna uh ka pawlpi panun upa Pa Khual Dai in ah na ciah ciangun kei tawh ciahkhawm ding hi hang ci-a hong gen ciangin ah ka siapa uh Sia Muana in hong bawlsak in ah ni 9 ni amah tawh ciah kik theih nadingin ah ticket ngah kha ka hih manin tua zong Topa Pasian kiangah lungdam ka ko hi. Tua zawh ciangin ah pawlpi pen nidangin ah ka gensa mah bangin ka pawlpi cih theih thu hi in ah hih takah kikhawm zelzel hi. Khual kizin mun lo ahih manin ah khawmpi, ZBCA khawmpi hun lai-in zong hih tak mah kikhawm in ah khatvei kong zaksak mah bangin ah drama khat kilakin tua drama pen lawm hoih kua hiam ci-a Jesu i genna tua drama khat a kilak hi. Tua drama pen tu tung ciangin ka pi uh Vung Man Cin hong nusiat ciangin ah tua drama ka lak uh pen hong tangtung in ah no a lawm hoih mahmah khat pawlpi mi khempeuh hong suak mawk hi. A lamdangpi hi. Pasian minthang ta hen. Ken tua teng gen ning in, na vekpi tungah Topa Pasian in khansauna, lawhcinna, daupaina le lungnopna, khamuanna, Kha Siangtho a dim letin hong buaksuk ta hen. Halleluiah. Topa minthang ta hen. Hih tengah kei bang pen kong kikhop cilna hi in khatvei a ka nu a hun zat ni hih tengah ka kikhop cilna hi in ah, a kuamah peuh hiah i pawlpi khempeuh in ah ko hong thei lo hi mah ta se le zong tha hong pia in ah, hong hehnem in ah hih biakinn bang a dim bang hong pai manin zong, i pawlpi tung biakinn ah pawlpi min tawh ahi zongin ah a tuamtuam u le nau tawh ahi zongin hong pai khempeuh zong ka muh ciangin ah ka dahna teng zong bei in ah ka khituite zong kang hi. Hih i pawlpi bup in ah zong hong pahtawi mahmah na hih manun ah ka lungdam mahmah hi. Topa minthang ta hen. Halleluiah. Lungdam lua ung. Tu-in zong hiah ko Sia Thang Bawi zong hong huhna, hong panpihnate ko zong ka thuk zawh loh hangin Topa in hong thuk kiksak ta hen. Hiah pawlpi bup in zong a kuamah peuh in thuk kote nong itna uh le Pasian na itna uh tawh hih tengah biakinn bang hoih takin ah zang thei in ah, hun nong piak bawlpih manun zong na tungah lungdam hong ko ing. Topa minthang ta hen. Tua ciangin hih tengah ko kicing lo hi mah le ung zong no, lungdam zong hong ko zo lo hi mah le ung, ka mawhnate uh zong tampi om kha ding hi, tuate zong hong maisak un ci-in ah hong thum, i biak Pasian min tawh hong thum nuam ing. Tua ciangin ahi tengah ka nu vai tawh kisai ah, biakinn pen nuamtakin zang thei-in si zong guina ah zong, i pawlpi mi mah in ah hong buaipih in ah, hong huh ngeingai na hih manun zong lungdam mahmah ung. Tua zong lungdam hong ko ing. Hih Maria-te ahi zong, Siang Simsimte ahi zongin hih a tuamtuam nong huhnate uh ko bangmah kong thuk zawh loh hang Topa in hong thuk kiksak ta hen. Tua hi in ah kei hih dan in ah kong Pa Khual zong hong tonpih ding a hong ngak hi in ah tua zong a Pa Khual tung zong a lungdam ko ing. Topa in thupha hong piaksak ta hen. Hiah hong pai mimal, ko ka nu tawh kisai ah hong huh khempeuh ahi zongin, sia khempeuh ahi zongin, pawlpi mi khempeuh ahi zong tungah lungdam hong ko ing. Tua ciangin ah tuni in ah a tomno in sawt na sa phial zongin a la khat pen kei in hong sa kik nuam ing. Tawm khat hong sa nuam ing. Siama i numeina tuipiak hong dawnsak in, Topa ka khua vua hong tam phot mah hi. Hih zong Topa hong thung in ah, Topa ka mawhnate lian lua, ka khialhnate sang lua, hehpih takin kong thum Topa hong maisak in. Ka mawhnate lian lua, ka khialhnate sang lua, na mai-ah kong khut din in hong thum ing Topa. Hih zong Topa hong gen lailai ning maw? Na malmal in hong sittel in, hehpih takin kong thum Topa hong maisak in. Hih pawlpi a siate khempeuh pawlpi mi tungah zong kong thumna la hi ei, lungdam mahmah ing ei. Lungdam mahmah ei le, chairman-te hi un ap kik ni. Lungdam mahmah ei. Sia Mang pen hih ci-in a sak uh hanah kum 86, 86 bang a pha hi ta hi cih tua maw. Tuni-in ah khangno lai mahmah, cim sitset lai mate. Amah tawh kikhawl leng pen i nuih zaza hi, hong nuihsaksak mai hi maw. Tuni-in ah thu siamsa ing. Topa in ah a tate thupha hong piaksak hen la, cidam in ah i lum lo lum Topa in hong puak kik ngiat ta hen. Lungzuan dahna khempeuh tulsa nusia uh hen la, lungnuam maitai sa in ah i lam Topa in ah hong puak kik ngiat ta hen. Lungdam mahmah hang ei, hunte a ban a paito ni in ah, homecoming panin ah a ciah hong tung kikte lam panin ah lungdam kohna khawng om hia? Ok, om lo maw le. Ken hong khak suk ziang mai ning ei. Hong ring pah lo na ciang un ah maw. Ahi zongin ah tuni pen lungdam kohna, teti khanna pen om lo ding hi cih tua theisak hang ei maw. I lungdam kohnate, i teti khan nopnate, maikal ah ahi zongin ah, ni thum ni ahi zongin ah, Sani ni thungetna ahi zongin ah, Monday thungetna ahi zongin ah, tua takah khan ding hi hang cih tua gen nuam hang ei. I hunte a ban ah paito ni in ah, deihnote tuni-in ah hun pia nuam hang ei maw. Deihno pen a thei lo zong om kei ni. I haksat mahmah lai santakin ah Topa in ah a tanu hong puak in ah, bangci dih a, gen zawh loh lungdamna maw. It is a great honor mate, to have a privilege mate. Tua hi in ah lungdamna pen lian mahmah hi mai guai, gengen ni ci leng hong pawng semsem in ci in ah, tuni in ah deihno zani in ah sang va man in ah, tuni in ah hih lai mun santakah pawlpi hong kikhawm in, amah bek hi lo in ah, amah i siapa hong pulak, amah i a citcit zong mate. Zing khawng ciangin ah sianu kici ta ding hi maw. Pastor Ginpi mate. Ginpi zong hi in ah, tuni in ah deihnote hun pia nuam hi hang ei maw. Amaute in ah amau gen nop bangbang, thu hong hilh nop le thu hong hilh ding. Tua ci zaw deuh vong ci le tua ci ding ci dan a mate, amaute innkuan amah i bangci dia a lawm ahi zongin ah mate, amaute in kuan in ah a gen nop bangbang hong gen nadingin ah Jesu min tawh amaute khutbetna tawh samin ah hun a pia hi nei leh. Shalom. Non ah ko ka hamsat laitak uh ci-in ah ko zong ka hamsat laitak uh a, hih tengah pawlpi mite in deih nonong na kepsak uh maw. A masa in ah hih dan a no teng tawh kimu thei ding a hun pha hong pia i biak Pasian in minthanna ngah masa ta hen. Kei bel Tedim pau siam khol lo maw. Tua limta nong na ngaisak kei ua leh. A masa pen in ah hih tengah deihno sangkai ding a kang khak tak ciang un ah i lungkham kei numei hih lai, tua khit teh high school man pan hih lai, tua khit teh tanau cih, tanaute bel om in amau nasep tawh buai e maw. Tua teng tawh lungkham khampi mah a hih tengah nusia. Kei bang hih pansa ko kiang pen nai 10 khawng kipai in ah, inn ka tun kuan nai 2 khawng kisap teh ka hitui kang pan. I lungleng lua bang ci ding ci zong kikhen ngai lo e maw, kikhen ngai lo. Tua khit teh inn sung vai khempeuh amah len cip in ah, amah a op lo teh ko bel bang ci ding a, na khempeuh kitangsam kei e maw. Na khempeuh amah poimen khawng hi leh a bek a amah kai hi ciang a, tua teng tawh pen ka lung uh leng peuhmah. Tua leh ka lawmpa in ah min a tate mission hah in ah tua Muslim gam khawng a paisak hi ven, nang a tua dan zong hi liang lo, zingte nong kah lai a le bel hong ci. Hong ci in ah tua leh inn ka tun teh a phanat khawng mu, a khan sung keh da le ama om nawn lo, tua le kah ci ta kap leuleu. A zingsang teh ka mit mang kihong zo lo hi dan a pawm kei e maw. In tua dan amah bel pawlpi mite zong phawk nge dia tua teng a maw. In ahi hang no i hamsat hun le ko i hamsat hun Pasian in hun lemtang khat hong pia in ah, hih tengah a masa pen in ah lungdam ko ding in ah a u Van Nu maw. A u Van Nu tawh na kithei in ah a u Van Nu in hih tengah pawlpi sungah music tum ding kisam hi cih teng tawh tua tawh a u Van Nu in hih tengah hong tut in ah Van Nu kiangah zong lungdam peuhmah ung. Tua khit teh Van Nu innkuanpite in zong a ta mah, a tanu mah bangin hong hihsak. Tua khit teh hih tengah siate mahmah in zong nong na itsak, nong na kepsaknate uh a bekin lungdam peuhmah ung ci. Hih teng kong pai, Deihnu Buai Nen teh pai ding, pawlpi mite tawh kimu ding, tua khit teh lungdam ko ding ci-in ah, kei bang ka supervisor pa kiangah hun ka nget a le aman ni 2 khawng bek hong pia. Hih tengah kikhawm nuam ka hih ciangah 8:30 la pai. 8:30 la pai in ngen sawnsawn. Tua le 8:30 ten hong phal in ah, tuni bel hih tengah pawlpi mite tawh kimu ngiat ding, lungdam ko ngiat ding ci-a kei i kong gelna uh maw. Hi in ah zan ni zong siate zong pai, bangci ding a tawmcik bek hi lo in ah hun sau peuhmah e maw, Buai Nen bel in i tate, i tanaute hi kei le bel kitawl mahmah in, ahi hang siate hong pai in ah, Deihnu Buai Nen na zong nong pai mahmah uh zong lungdam peuhmah ung. Tua khit teh zan nitak in zong upate, siate in zang hong pai in ah thu hong ngetsak maw. Ko na kiho in ah nuam peuhmah hi ci. Na vekpi tungah lungdam ei le. Shalom, shalom. Kimuh lo zaw bang sawt e. Teizang pau bang za kik in ah tawm adjust kul pian maw. In, a masa in ah tuni ka phawk thak khat bel i pawlpi pen Pasian in hong ompih ngiat hi maw. Tena worship sungah bang hi leh khitui bang luang kei in, Pasian i ompihna mah kilang i pawlpi sungah maw. Hi in ah, siate tungah zong lungdam, pawlpi mite zong lungdam, khangnote zong lungdam peuhmah. Gen ding tampi tak bel om in, ahi hang tuni bel a dikah bangci ding a, nu le pa thupit zia hong gen nuam ing maw, tawmcik sung. Kei hih ciang ka tun zawhna a hang pen nu le pa in, Kawlpau bang hi leh pesat ngiat maw, sacrifice in, innkuan a sum khawng ka hauh veva lo uh hang, mawtaw a hoih pen zong ka neih loh uh hang, inn a hoih pen zong ka neih loh uh hang, ka nu le ka pa in ka no a kipan, tun choir concert khawng a nei uh bang hi leng, off day la ngiat a hong pai cih dan maw. Hi in nu le pa tungah tampi tak ka lung uh dam, ko unau a dinga limtaka hong ngaihsutsak. Khit ciang tawm gen lai leng, kei bel Kawlgam ah suak maw, hih kei nuai ah, hih ah Sangbawi, amah pen Malay, khit ciang Piangpi, amah pen US, hih zong US ah Siambawi maw. Ina, gam a thum a a song hi ei guai. Kei pen kha 8 khawng ka phak a ka pa Malay pai. Khit ciang amah kha 6 sung khawng tembaw ta hi inah, kizuak maw. Inah a omna zong kithei lo, a hing tam, a hing kei tam zong kithei lo. Thu le la bangmah kithei lo. Tua hun lai-ah zong Pasian in hong ompih. Khit ciang 2007 ciang ka nu pai. Ka nu zong nuai lam mah pai. Khit ciang kei 2010, 2009 kim a, melthei khat, meltheipihte khat tawh pai ziau. Cih danin kei zong Thai ah tajan tawh kituak inah, Thai ah kha khat awk maw. Tua laitak bel tun ka ngaihsut kik ciang nu le pa, pi le pute a ding bel baih lo ding ci tua phawk thak maw. Hi in, khit ciang Illinois tung, US ah, Pasian in hong ompih toto. Khit ciang high school ka man tak ciang ken nu le pa kiangah kei ORU ka kah kei a le sang kah nuam lo ci pah e. Hi in, tua le, okay, tua le ORU na kah nop a le gel nin la ci in amau in zong nu gen mah banga haksapi a hong paisak hong phal maw. Hi inah, nu le pa tu laitaka hamsa na sak uh hang tate a dingin na sacrifice, na pesatna uh lungdam ko nuam ing maw. Hi inah, tua khit ciang tu laitak bel, kei bel December kha ka degree man, ka sang man, and then zani commencement buaih la in January kha ah, Topa hehpihna tawh Amazon ah in nungkum summer ah internship hi maw. And then offer ngah kik kai cianga tun manager a sem hi ing, Amazon ah. Ka cihna a hang pen, ei Khampat, ko bel Khampat pan maw. Khuata neu, Mangkangten a zak ngei lo. Bangmah hi lo pi, Pasian in hong lamto in, Pasian in maipha kingah ngiat maw. Tua ka nuntakna ka et kik ciang Pasian i hoihna, Pasian i, Mangpau le faithfulness, kei le ka innkuanpih a dinga kicing cih tua hong pulak nuam ing maw. And then pawlpi mite zong hong it peuhmah ing, hong phawk ing, khat veivei ciang live ah hong en zel ing. Hi in, tua lo gen nop nang na nei uh dia. Nu in mangngilh khat om ci e guai, gensak ni e. Tua khitteh Deino mission pai ding Africa gam a pai a zong pawlpiten ah, khangnoten zong na pia, pawlpiten zong sum le pai tawh nong huhnate uh zong lungdam. Tua khitteh inn lam ang ciahteh, upate kudai a a opna ah hih zongin ah, lapgipte pia, sunsiahte nong guansak uh, tua teng zong lungdam peuhmah ung. Nute tawmcik tha ung pia ning ei. Kei bel na ka septeh thaisan a sem e maw. Thaisan a sem inah, inn lam a zong na sem mahmah, ahi hang thaisan ka septeh ka khitui luang, ka khitui tawh na sem. Set tawh kidem hi lian. I ward song teng lah bek, operation lut dingte bang puan kang kisil, sia puan kisil e. Tua khitteh hih lamah i tem tawh maw, i temtatna tawh, hih i lukhu tawh i bil kihu lai. Tua khitteh a tam cita tam. A tua teng mahmah zong baih lo. Tua ka septeh bel ken temtat thei lo in siam lo ka hih ciang a sa ka atteh ka sa bel ki-at zo lo e. Tua leh i liang khawng na inah ka khitui luang, ka nasepna khat bei, ni khat bang hileh ni bup a kap, kap inah blue hat ten tissue tawh zui kawikawi a khitui nawt. Tua pen na sa lua, Topa, ka tate hun cianginah, nangmah in computer tawh nasem dingin thupha hong piakpih in. Amen. Ka thungetna laih hi lian. Inah haksatna hangin zong hanciamna le thunget zawhna Pasian in hong pia in, tua tawh tun Deino na a septeh, Amazon ah, a company te in ah computer khat pia pah in ah, a bag ah computer tawh vaikuan ka muh ta bel, nute in i tate i thungetnate guksuk lo hi ci, tua nute hanciam ni, thungetna tawh i tate pantah ni ci zong tha hong pia nuam ing ei leh. Maipha a cih la CK Khai i la tawh ka deih mahmah, hih la tawh Pasian min phatna ang nei nung. Na vekpi tungah lungdam. I pil man le i siam man le i hauh man tawh hih teng kitung hi lo a, Pasian maipha tawh hih tengah Pasian in USA i nopna, USA i pilnate Pasian in i tate hong sinsak thei, i biak Pasian in minthanna ngah ta hen. Talang kinai uh leh. Ka pil man hong tonpih hi lecin, kei sangah pil zaw mi tampi om e. Ka siam man hong tonpih hi lecin, kei sangah siam zaw mi tampi om e. Mite muhna ah zahtak cing lo, kei lel Topa nong zang. Ka lu sathau nil ka hai nong dim letsak. Ka hauh man hong tonpih hi lecin, kei sang a hau zaw mi tampi om e. Ka hat man hong tonpih hi lecin, kei sang a hau zaw mi tampi om e. Mite muhna ah zahtak cing lo, kei lel Topa nong zang. Ka lu sathau nil ka hai nong dim letsak. Nong hehpihna guntui luang, a hum penpen tua guntui, kei le ka innkuanpihte nong dawnsak a. Na laptote kuaman en niam zo kei, na panpihte kuaman nang pan zo lo, nong itna tate na maipha nong ngahsak. Ka pil man hong tonpih hi lecin, kei sang a pil zaw mi tampi om e. Ka siam man hong tonpih hi lecin, kei sang a siam zaw mi tampi om e. Mite muhna ah zahtak cing lo, kei lel Topa nong zang. Ka lu sathau nil ka hai nong dim letsak. Ka hauh man hong tonpih hi lecin, kei sang a hau zaw mi tampi om e. Ka hat man hong tonpih hi lecin, kei sang a hau zaw mi tampi om e. Mite muhna ah zahtak cing lo, kei lel Topa nong zang. na maipha nong ngahsak. Nong hehpihna guntui luang, a hum penpen tua guntui, kei le ka innkuanpihte nong dawnsak a, na laptote kuamah nen niam zo kei, na panpihte kuamah langpan zo lo. Nong itna tate na maipha nong ngahsak. Khatvei tawh. Nong hehpihna guntui luang, a hum penpen tua guntui, kei le ka innkuanpihte nong dawnsak a, na laptote kuamah nen niam zo kei, na panpihte kuamah langpan zo lo. Nong itna tate na maipha nong ngahsak. Nong itna tate na maipha nong ngahsak. Amen. Pawlpi mi a lian pen pan a neu pen dong i biak Pasian in cidamna, lungnopna le kha sungah kidimna thupha hong pia ciat ta hen. Lungdam. Nasia mahmah, nasia mahmah. Khatvei khutbetna tawh pahtawina pia lai ni ei. A lai. Maimai kei cih ding hi mai, ei bang i kam bek kikkek mai ei guai. Hih zah innkuan in ah Pasian phat, Pasian hoihna pulak ngaungau cih pen hampha sa ngei maw? In ah Pasian hoihna pulak ngaungau in ah Pasian i kepna mah, Pasian i tonpihna mah a ultungsak innkuante ahih manin ah Topa in ah a laptoh ding mah hi ci-in ah mu ngei. Topa in ah a tate thupha piaksak ngiat ta hen. In ah Deihno zong ko na na hong phawk mahmah ding hi ngei maw? Nang pai lecin ko zuang lo ding maw, ci dan khat bang i lungsim hong suak dek zezen ei guai. Tuni in ah lungdam mahmah hang ei, lungdamna cih pen gen thei lo, gen zawh lo, a bei thei lo maw? Tua ahih manin ah tuni in ah pawlpi a ding hong kipiakkhiatnate lungdam mahmah. Pawlpi in ah angtang mahmah ung. Mailam ah Topa in ah na maban vuah ama hoihna tawh hong tuam ngiat ta hen. Na nasepna vuah mavanna dakpaina Topa in hong pia ta hen. Hih bek tham lo in ah pawlpi a dingin ah na sepsepna mun ah, na tuntunna mun ah Pasian in ah ama gam a dingin ah hong zang ngiat ta hen. Lungdam mahmah hang ei. I hunte a ban ah paito ni in ah, piakkhiatna lam ah pai ni le, halleluiah, khutbetna tawh. Piakkhiatna lam ah pai nuam i hih manin ah, piakkhiatna dong dingte hong pai un la. Piakkhiatna hong apsak dingin ah Sia Mang Pu. Tua khit tak ciangin ah thuzaksakna tuamtuam in ah hong zom nang na hi teng Jesu min tawh a sam hi ni. Lungdam hang ei guai, kal khat sung tawntung Topa in hong kem in sepna bawlna Topa in hong makaih in tuni in ah ama gam le lei a dingin ah pankik theih nading hun manpha khat Topa in hong piak manin Topa tung lungdam ko hang in ah, i piakkhiat dingte ken apna hong nei in ah thungetna nei ni maw? A vanglian kote hong biak Pa Pasian, Topa lungdam ung, nangman thupha hong pia in, kal khat sung tawntung Topa sepna bawlna zonna vaihnate ah nangman thupha hong ngahsak in, cidam takin Topa sepna bawlna panin ah tuni in ah nangma hoihnate a simkhawm ding, na itnate pulak in Topa nangma phatna biakpiaknate neikhawm in, hih laitak ah Topa nong kaihkhop kik manin min kong pahtawi uh hi. Tuni in Topa Pasian sepna bawlna zonna vaihna pan thupha nong pia a, nangma adingin Topa Pasian sawma khat ahi zongin, aw mission ading, building ading ahi zongin Topa Pasian, aw sawma kuate sung pan cit piak ahi zongin, aw anpha mah hi zongin Topa Pasian upna kamciam tuamtuamte tuni-in Topa Pasian nangma ii khephungah Topa kong paipih uh hi. Nangman hihte khempeuh Topa a namtui le a siangtho na sansak inla, a kizatna kizekna munah Topa nangma Khazih gam a tangzaihna, nangma Khazih gam Topa a kikekna sum le paite hong hisak ta in. A piakhia na tate sepna bawlna zonna vaihna thupha sang uh henla, nangma itna thuk zaw zaih zaw mu-in Topa mailamah a tamzaw in Topa hong kihel zawh nadingin zong thupha hong piaksak ta in. Hong piakhia zo nai lo na tate zong Topa nasep silbawl hoihte hong piaksak inla, sum le paite Topa ngah in sangin nangma adingin Topa hong khenkhia zo, nangma adingin Topa hong piakhia thei, phalna deihna Topa Pasian, aw nangma adingin mapang Topa Pasian lungsim ngaihsutna tawh nangma kumpi gam adingin ah, aw a piakhia dingin thupha na tate zong tawh hong piaksak ngiat ta in. Tuni-in Topa Pasian nangma adingin Topa kong khenkhiat sum le paite a tawm a tam hi lo zaw in ah, aw hihte khempeuh Topa Pasian nangma Khazih gam adingin, aw kicing tak le Topa namtui tak in Topa hong sansan hong zatsak dingin Jesu na min siangtho khut sungah ap in hehpihna kong ngen uh Topa Pasian. Amen. Thuzaksak dingte khutbetna tawh muak dih ni guai. Khangno lam panin ah thuzaksak ding ahih leh ZBCA Youth Conference pen hong tung ding hi ta maw. In ah, khangno lam ahi zongin pawlpi lam panin ah bangzah kisik ding cihte hong kitheisak kik ing cin. Ahi zongin ah, deadline pen June kha ni 7 ahih ciangin ah, tua tengah a pai sawmte ci mai ni maw. A pai sawm a, a pai nuam khangnote pen, khangno makaite tungah hong na theisak le uh teh, tua hi leh keu min na puak ding hi ung ci-in ah hih teng panin ah hong gen nuam ing. In i theihsa danin ah ZBCA Youth Conference pen kidemna tuamtuamte om nawn lo in ah Lai Siangtho pen kidem thei ding maw. In ah tua Lai Siangtho ah, a kihel nuam kum ciang tan lo, a kihel nuam zahzah kihel thei ding. Tua ahih ciangah ei lam pana zong, a pai nuam zahzah, a kihel nuam zahzah pen senpi ding ahih manin ah, a kipiakhia zo ci ding maw, ahih kei leh a lunglut i om leh khangno makaite tua zong hong na theisak pah un. In ka gen danin ah mi khat bek hi lo ding maw, a kihel nuam zahzah pen kingah ahih manin ah tua hong na theisak un ci-in ah hih teng panin ah hong gen nuam ing ei. In tua khit ciangin ah, youth service pen Glenpool location ah i nei, tukum panin ah i nei a, ahi zongin ah, lemlohna tuamtuam om maw. In i naupangte pen, nop lua liangin ah bang hiam QT khawng tawh khe tawh pai cih dan mete, a gei tengah, safety pen hong hoih khol lo ahih ciangin ah tua tawh kizui in ah hih i biakinn mah a neih dingin ah khangno makaiten, ka khensat uh a in maikal pen ahih leh bel khangno hun om lo ding, ahi hang pai kik ding mete, May 16 ni pan kipanin ah hih sungah hi lo dingin ah Youth Center ah maw, Youth Center bekah kizang ding, khangno hun pen nai 6 mah hi ding, tua pen kinei kik ding ci maw, hih teng panin ah hong gen kik ing ei. In a light themthum tawh kibang kei in ah, ahi hang a hoih pen ding pen a kigel hi in ah, hih tengah hong safe zaw kha leh ci-in ah tua hih tengah kinei kik ding hi cih zong tua hong theisak ing ei. In tua khit ciangin ah mete a lawphuai mahmah hi i fundraising. Fundraising pen a taktak hi leh tukal ding hi in ah, ahi zongin ah, a lemlohna tuamtuam le a hoih zaw dingin ah maikal maw. Saturday May night hi dingin ah, hih tengah zong om in cin i nek ding teng. Hih pen i location Glenpool mah hi ding, social media na mu kha uh tam, nung kum a i hih dan mah soccer tu zong hi ding maw, in team zong tam sim pian in ah, in, hih tengah hong nuam mahmah ding ahih manin ah pawlpi mi mimal kim khat ciat, pai tek ding hi hang, zing an ne ding, nitak an ne ding a pai ni cih zong hong theisak nuam ing ei. In tua khit ciang hih tengah a kihel lo pen ahih leh, Shwe Zin Yi zong om ding maw. In, i nipi ci lo dia, u nuamnuam in ah hong bawlsak ding ahih manin ah lim peuhmah ding. In Shwe Zin Yi zong om ding hi ci-in ah hong theisak nuam ing ei. In tua tawh kizui ah ei bang hiam pawlpi sung bek hi lo ding, midang zong tampi tak hong pai ding ahih manin ah, security pen hong kisam kha ding maw. In, tua tawh kizui in ah Pa Kap Sing le Pa Ne Mung in ah hih May kha ni 9 ni in ah security, tavuan nong laksak ngiat nading uh hih teng panin ah khangnote in ah muan mahmahna tawh hong seh hi ung ci-in ah hong gen nuam ing ei. In a kisam om lai leh khangno makaite ahi zongin kei kiangah hong na dong un ci-in ah hong gen nuam ing ei, lungdam ei leh. Halleluiah. Kal khat sung tawntung cidam ludamna hong pia i Topa min phat ing ei. Tukum, ORU pan graduate om lo ding i hiam ka ci a leh deihno na om ngiat mate, nuam mahmah hang ei. Ina, ORU pana graduate a om khawng pen Tulsa dinga mi phakna hi ta ei. Maw, deihno family te na na ciamteh vo. Mi pha ung ei ko tukum maw. Ko ZBCM pawlpi mi pha kisa ung ei ci. Ei, in i tam cianga, tam i sak hanga mate. Am loh cianga ba le ci huahua maw. In tua Topa min tawh lungdampihna gen hang ei. In zala deihno hehpihna tawh pai inla, chairman pu Pakap mate, upa Pakap, upa Pi ong pai in, laipno khat pia nuam hang ei, khutbetna piaksak ziazia vo. A sunga om pen kuamah gen thei lo ding maw. Lungdamna hi ei maw, Topan thupha ong piaksak hen o. Man na zaihsak vo. Wei, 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 wei. Nuam a ngei le, Topa thupha, Topa thupha maw. In a masuan bangkim Topa na ompih ngiat hen o cih tua zong thupha paih nuam i ngei. Tua le den ciang, den in siapan gen in ah, i hun man ma thupha piakna panin ah siapan makaih in cin, khangnote min tawh, khangnote min tawh kalsuan uh ei ci a i pawlpi zingvai zong suak in ah, Nepal mission pai ding Sia Tuang Sia Khai le a pai nuam a pai thei teng mate, tua mipi mimal in ah i contribution i neih theih hun kihong ding hi cih tua zong pulak nuam i ngei. In ah, kal thak, ma thak, gam thak i kalsuanna ahih manin ah, a kha vai hi ta leh, mimal vai hi ta leh, mipi innkuan sung i kalsuannate Topan ompih ngiat nading thungetna zong phawk lai ni cih mate, kal nih sung, kal nih sung mai e, kal nih sung amau siate nih tawh khangnote pawlkhat va kithuah ding hi cih nu le pa a thei kim lote adin tua zong pulak nuam ing. Tua khit tak ciang a den a kipulak sa mah vai in ah, tu laitak zong Evan Khai Tawng le Lian Boih on the way dia, om lai dia, thei lian lo maw, Facebook dan hi leh. Tu laitak zong Topa thugen, Pasian thugen a om lamkal a om. Mangpite, Sianhuamte, Vannute zong ong tung lian. In maikal ni li ni cianga zong lengkhia kik dih lai. Topa min phat hang ei mate. I nom teng zong kici bai dih ni ei, deihtak khut beng ziahziah dih ni ei. Hih teng a za thei, ei tanga pai thei, ei zong mate, i omna munah kilamdang napi om sam lo i cih hang, Topan a kal a kala thuthak ong pia mate, tua zong lungdamna i pawlpi aitang ngiat in ah, i ma kikhin ngiat hi cih maw, mission nasepna i ma kikhin hi cih tua zong pulak nuam i ngei. Tua le tuni lengla thupi nih nei in ah, siapa in ah misivai gen tung lai-ah siamang tawh kikum in ah cici kenken, ei siamang sakha e. Ei siamang tawh kikum, i lead pastor le associate pastor kikum, nasia ve ci kei, kikum lo ci lo maw. Ai anga siamang tattat khat na na om mate. Tua in tua siamang pen India te in ah ka case uh ngasak, Manglai siam mahmah hi siamang pen ci lailai. Tua tak cianga siamangte limlim lai tawh kinah vo hi cih khat tuni mukhia i ngei. Siamangte gel Topan thupha piaksak hen o. In no zong nong gen kei sam uh hang, ZBCA tawh kipawl, ZBCM hong ci tentan maw? Sau gen kei ni ei, tua pen a lungdam huai veve. Ko zong angtang veve hi ung cih mate. I ZBCA tawh kipawl, ZBCA tawh kipawl pawlpi nih om hi ve. Tua lakah khat a zong no pai thei. A gentehna, inntekte ka pute hi ci mawk a, Far East te tawh zong pai thei e. Ahi hanga tua ci het lo in ah, hi diamdiam mate, etlawm mahmah sa ing. In ah pi zong pen a lunglut huai mahmah, Zomi nupi khat, Zomi numei khat ngiat a mu ing ei. Tungzang tu le tate zong mu ngei keng e, kei tawh kisai kei, ka pi ka kua ci lo in ah, biakinn dim maw, nu le pa sitset, nau nen a pa vet lo biakinn dim in ah ki-uap, tua pen vang om sa mahmah ing. Deihhuai mahmah sa ing, zong hamphathuai sa ing. Bethel te zong nasia lua, Pa Khual Tun mu. Tua hi kei leh dena Siamang i gen, Cin Tawng maw, a drama lahpih pen, ken a man a zaih lua e, lusu dana kizaih uh hi ve mau. Hong kiphupai dih hiam ci-a kilunghimawh kei ven. In ah, deihtaka, bucing taka hong kihel uh mate, hong uap uh, hong delh uh, ci ni in ah. Tua khit tak ciangin ah, ka gensa mah bangin ah, i pawlpi zingvai liang ahi loh hang, hei lei hum kha ming pen, lawhcing takin ah hong tung uh hi cih hi ngiat ahih ciangin ah nuam ngiat hang ei. Tua lawhcinna sungah ulianpu a kisuang sawn lai ei cia maw. Tua zong ei zong kinuam ngiat hi lai ve. In a man bang bel ni li ni nga sung khawng na gen uh ngei. Aeon khawng zong minthang ei. Pre-wedding man maw. In tua khit tak ciangin ah sep dan uh zong picing sa ing. Pawi man khit tak ciangin ah mopawi kibawl mate. Cih teng khempeuh ken kal khat sung dan i zingvai teng pulak hi ning in ah, cidam in i kimuh kik liailiai nuam hang. In i masuan ciat Topa in ompih hen. Nitak tak ciangin ah nai 7 biakinn mun thak ah siate le upate meeting om ding hi cih tua zong pulak nuam ing ei le lungdam ei. Thuzaksaknate kician ei. Nungkal, tukal in ah alu a sungte na neu hia guai. Tukal in ah nupite, nupi makaite makaina tawh fan sumzonna ah bawng kigo maw. Bawng kigo in ah tua sum a pia nai lote, ko zong pia nai lo kai ciang vuang kha cin ahi maw, na kisuang kei vo. Sum pia nai lote in ah, secretary nu Dimna kiangah Zelle a ci tawm, Zelle a ci tawm maw. Tua ahih manin ah sum na pia un, na khak un. Nupi lam panin ah lesong kipia khin ta, innkuan lam panin ah lesong khat na pia un cih tua mate kigen nuam hang ei. Tua satlakna hong paipih hong huh Pa Kam Pu ahi zongin ah, tua ciangin ah, Khai Mek, tua ciangin ah khat om lai vo. Oh, Pa Pau ahi ve, Pa Pau he, Pa Pau zong maw. Pa Khai Mekte mawtaw kizangin ah, zasi zong kithunsak lo hi lai, pawlpi a ding mai cianga ci-in ah, amah bang double ah a bei suak maw. Tua ahih manin ah Topa in ah a beina uh, a gimna tawh na tawh thupha hong piaksak ngiat ta hen. I hun zong pai to ta in ah, themkhat hong gen nuam lai ing in ah, Nepal mission pai ding pen ko pen ni li ni ciangin ah hih panin ah dingkhia ding hi ung ei maw. Ka lungdam mahmahna bang om hiam cih leh Pasian thupha hong pia in ah, nungkal in ah Sianhuamte mission va pai in ah America hong ciah. Tukal sungin ah Nepal ah mission kuan khia leuleu ding. Tua kong ciah kal uh in ah Japan ah khat pai leuleu ding hi mawk ahi ve. Halleluiah. Mission nasem pawlpi i hih khak pen lungdam huai mahmah maw. In ah tua a pai a tate thungetna hong phawk un. Ni li ni a pai dingin ah 18 ni hong tung kik ding. Tua ka hih manun ah ka paina uah Topa in ah hong ompih a, Kha Siangtho in hong zangin ah ka kam ka mukte uh hong zang a, khun tawh kilem in ah cidam nading maw, pawlpi mite a kuamah tek in ah Monday thungetna, Sani thungetna ahi zongin ah, zingsang sim ahi zongin ah thunget sim in ah hong phawk un cih tua hih panin ah hong gen nuam ing ei le. I vekpi in ah dingto ni ei le, Pasian kammal lam ah lut nuam ta ahih manin ah, tuni in ah, kisuaksipte zong pen amau le amau a paipai hi ta maw. Kisuaksipte amau le amau a paipai khin ahih manin ah i lungdam ei. Pasian kammal lam ah lut nuam ta ahih manin ah guai, tuni in ah Pasian kammal pen zak nop mahmah hi maw. Eite lakah Pasian kammal hong pulak ding Pa Isaac te innkuan, amau nupa hi in ah, amaute in ah amau deih tantan hong pulak ding a, tua amaute a man tak ciangin ah, lead pastor pa hong kahto ding a, a man ah, hun zong lungdam kuan a, ahi zongin ah amah i gelna bangbang tawh kalsuan ding hi hang cih tua kigen nuam hi hang ei le. Ready hia le? Nasia takin ah khutbetna tawh Isaac te nupa sam in hun pia ni le. Halleluiah, halleluiah. Woo! Dam maw? A lai sai. Dam tuak mah ngei le, na tuk kik vua le. Nai 3 sat pan ei. In ah Topa thupha tawh hih lai pan kalsuan khiat zawh ni 250 le ni 50 kha 8 sung lut ta in ah. Tua ciangah tua tawh kituak pen hong gen ding ka hih ciang vua hun pen nai 2 en, tu pan kipan nai 2 en nawn kei un ci maw. In ah, bang le bang le cidam a Pasian in hong kimusak a, nak takpi in ka lung uh dam hi cih pulak nuam ing ei. In, ngaihsun leucin, ngaihsun leucin, hih lai pana thupiang khempeuh pen Pasian geelna vive ahih lam kilang hi. Amen. Bang hang hiam tua ci ka hiam cih leh, i husa khauh mahmah hi maw. Topa thupha tawh Pasian geelna sungah. Bang hang hiam cih leh mihing i geelna bek hi leh pen a tangtung zo lo ding vai tampi om mawk hi ve. I minam vai hi ta leh, pawlpi vai hi ta leh, vai khempeuh ah. Kei bang hiah i ununpi secretary pa tang dong Malaysia bangah nih vei kituak zenzen in ah maw. Ka gen nopna ah i pawlpi pana, pawlpi mite tungtawn pana na kisem khempeuh Pasian hih mission vai bek hi tuan lo, leitung lam ahi zong a tuamtuamte ngaihsun sin leucin Topa hoihna mu ngiat hi ngei kei bang, dena a thak a phawk sansan. Tua tak ciangah hun a pai khin ta zongah hehpihna tawh ken ko khiap tuak leng khiam zaw phot nung inah, U Lian Pu ahi zong tuate, ya, i chairman Pu Paka pai zong tuate, U Khai Pi zong hehpihna tawh kah tun la hum kham ming a sat lai inah themkhat amau pulak nop kam khat kam nih om ngialngial in cin tua ken za nuam ing. Mipite za nuam hi lo inah kei za nuam ing inah hehpihna tawh kah to mai ve maw maw. Nak cih lo leng lah hi kei deuh inah, ahi hang, cidam a hi lai tung ta kei uh teh ci mai leng. Luang kham liang ci mai ding maw? Si, gal le sa kawmkal ci zon ni mate. Tua leu zon ci. Gal le sa gam hoih lo kawmkal ah Pasian in zing vaipi khat gualzawhpih hi mawk a ciang in, zing le thai zong bel gengen ni inah, ahi hang tuni inah themkhat savalval lai in ang gen uh leh. Lam pan maw? Ok. Ai ve leh, nak takpi in a lungdam. Pawlpi mite in nong thungetsakna hang un ah, sa khat sung vilvel i kikhenna sungah maw, cidam takin ah Topa in ah kei uh hum kham ing ah pai teng hong puak kik hi. Tulsa leitang tung khin, tu takin ah KD Khup pen amah vai tawh tuam hangin ah Malay ah tam lai tua lo, ko a pai teng cidam ah hi US ing tung khin hi ung. In Topa hong kepna nong thungetsakna uh hi ci a masa in ah pulak nuam hang. Pai lam ing in ahi leh bel, i hun kho hun Kawlngam kho hun hoih lohna hangin mi tampi takin ah, lauhuai hong ci, ko zong lau. Ahi hang Pasian muanna tawh kipai in ah, a phual a mun i tun ciang Israel-te Topa in ah San Tuipi pen a tun ma a kikhensak lo in ah, a tun ciang a kikhensak bangin ah, vai tampite Topa in hong gualzawhpih in ah, a hun a hun in ah Topa in hong makaih hi. Topa nasepna lamdang, Topa khutma tu pulak nuam hang. In ah, ei lai omte bel hampha mah hang, i hamphat lam i phawk loh khak ing tu pulak nuam ing. Kawlngam ah hi leh a haksat le zong a hat, a vot le zong a vot suak kaikai, a sat le zong a sat suak kaikai maw. In ah a lim le zong a lim pen puak zawh loh liang a ahi in ah, ciang a lim o le zong a cih nang dang om tuan lo a, tu mah kivat hi in ah. Ei hi lai aw, i ut a vot, a vot a le a lum pen ei deih dan a control a en i om sei pen hampha lei hang. Ci in ah tu zong, ka thangah napi le Pasian in ah ei hi lai a US ing puak a tate, i hamphat dan tu a thakin Topa in hong phawksak ei ci tu pulak nuam ing ei. Amen. Lungdam ei. Pa Kap i soi teng kicing, na sem poh Topa hang vive hi maw. Min phatna le pahtawina sem poh Topa pia hang. A patpa a tawp dong, hong kipansak maw, a tawp dong tawppih biak Pasian minthanna vangliatna amah pia zaw hang. Keu ngel semna le keu hih zawh khat zom lo, Topa hang bek hi. Tua keu kong kal zawh ciang i zak mah bang hi pai ziau. I thungetnate, mimal kim i thungetnate lawhcing hi hang ci. Na lawhcinna uh ai ciang hiam cin dong leu ci, a pat pan a tawp dong i zawhna pen lawhcinna lian pen hi ci. Jesu min tawh hong pulak le lungdam hong ko ngiat cing. Topa thupha, lungdam. Kicing e, kicing. Lungdam mahmah ung. Thungetna hong phawk, pawlpi mite zong ciang keimau man zong na hong phawk ung cih maw. Tu lungdam ko ngei. In a nopna zong om, ciang a haksat veve na zong om veve maw. Ahi hang a nopna in tampi tak zo zaw. It le ngaih teng tawh kimu, Pasian a itte tawh kimu i cia nuam. In ahi hang a haksatna kiukiu bel i kisil neng, i kisil neng, a tutuam a nuam lo bel om kikiu veve. In tu tungtawn in ah tampi tak, aw, hampha taktak hang ei America i tun cih pen phawksa ning. In lettui in ah i nuntakna i va phul leh ciang maw, hih lai-ah mihau sapi i hih lam pen a thakin phawk ing. Topa hehpihna phat ing. Topa minthanna hi ta hen. Ulian Pung cih mah bang a tom kim cingin soi ing leng, a patpat a tawp dong sihna tuak het lo a nuntak luangkham a kipai hi in ah, tua Topan cidamtang kimu lehsak ahih manin tu mah zong lawhcinna lian pen hi ci-in ah ngaihsun ing. Lungdam, hun zangte a na huai in ah, ken a tamzaw humsel le sani ni lamah tam soi ing in, a za nuam, a detail zaw deuh a za nuam ten tulai-ah hong pai un, kimu tawng. Tawm kong soi nop vat khat ah, keu a tawp dong a khawl lai le khuapih tuipihte lungngulhna tawh hi leh a lungngulhna om uh leh 2029 ciang om leng hi cih khat hi ta. Good news, good news. Ai ve. Lungdam mahmah ei le. Leitung ah pen kei bang tun ka kum 33 sung, kum 34 sung ahi na. Tua hih lai pana ka dinkhiat uh ah kha 8 sunga pen, i mit tampi i muh nai loh, leitung cia nu le pa i mai-a paisa i uzawte i a gengen uh tampi tak pen na phuto kha ka hih manin ah, dena zong kha le nin nong dot uh ciang a nuam hia cin, kong dawnna ding thei pak lo e maw? Nuam, nuam lo, a veka kigawm mang. Inah, ahi zong tuate sungah tuni a hih lai kimusak leh pen Pasian ahih maninah tua Pasian minthanna tang tawntung ta hen. Ken, ko i kalsuan pan kipat nasep dan teng le mailamah bang sem ding cih teng tom kim cingin gen dingin tua khit ciang, ka lawmnu Sian Hum nu na hun a tawm lam la to hen anah, tuate, hun neih laite a paito hi ninah. In, ei i pawlpi min tawh ahi zong a tuamtuam a hih tua i mission vai pen a kal, pawlpi mi sung pan mission i kalsuan khia ahi hanga bangci dia, a diak a hih visa lam le a tuamtuamte ah ei, tua zah pia i hihna om nai lo maw, pawlpi min tawh, pawlpi vai a ei mimal hanciamna tawh ci mai leng visa bang pen ei ngah theihna peuh a kingah ahi ve maw. Tua i tak cianga tua buaina tuak pian ung. In a masa na tourist visa tawh lut tuate, tua pen bei pah, ni 28 bei pah i cianga, a nihna, social visa hi na, tua pen ni 70, tua khit teh a thumna pen business visa hi na, ni 70. In tua visa renew pen gambua pan pai kul, gambua om tektek kul cianga, a tunga zong pen Malaysia pai ding pen gelna om masa lo ahi hanga, visa renew pen a tawm pen kal nih pana kha khat mah sawt thei cianga, a sum in ah ci leng Thai pai leng nem tuam zaw. Ahi zonga Thai ah pen tua kal nih kha khat sungah pen kitheihpih nei lo i cianga, tua teng tawh cina Malaysia va pai thei. Ina visa renew a nih vei a Malaysia pai na, khat vei pai kha khat ta mah sawt maw. Tua hi na Malaysia om sung zong pen Pasian ina hong tonpih ina, pawlpi tampi, pawlpi le ministry tampi va sik khau ina, a pawlpi ina, nih vei ka paina uh ah, Kawlgam sungah pawlpi ka sik khakte uh ahi zong Malaysia pawlpi ngiat ka sik khakte uh le pawlpi 20 val in cin maw. Tuate ministry tampi tawh zong na kimu ina, Topa thupha tawh hih lai pana ei ZBCM pawlpi mi khat hihna tawh khualzin khia hi mah banga, na khempeuh ah tua pen ka boundary uh maw, ka gam uh hong suak maw. Bang hiam cih leh tua lo hi leh pen, bangci dia, na seppih nuam, nang seppih nuam ahi zong tua kei leh hong welcome ci ding maw, ahi kei leh hong zawn ci ding maw, tampi na om maw, hih pawlpi dang pan. Ahi hanga ei tua ka gen ZBCM pen i ko ka gamgi khat hong suak na tungtawn ina, ministry tampi tawh kimuh hang zong pen, hih dan ko i Pasian i hong piaksa original vision tawh na pai thei ung cih tua khat hi in cin. Pasian nasem tampi tak tawh kimu in ah, tua leh meltheih tampi tawh nei beh ung maw. Bang hang hiam cih leh hih nasepna ah pen mi tawh nasepna ahi mah bangin ah, a vai khat peuhpeuh ah pen ei theih loh pen hong tam mahmah maw. Theihsa tam mahmah hang a theih loh pen na tam zaw lai tak ciang a, mi Pasian in pen a hun zui a, Zoom vai hi ta leh, tuate hih mission field vai hi ta leh, tuamtuam ah pen Pasian in ah mi meltheih tampi hong pia. Cih teng hi in cin, in ah tun pen ko tua hih lai kong ciahna uh a hang bulpi nambat khat pen hi leh ka tapa uh Sian Huam hih a beng ah, hih a nau nei tampi ten thei ding mate, a beng ah cup kithuaina tua pen kha guk khat vei et kul hi in ah, a hang a khualzin teng tawh ko kha guk khat vei pai zo lo ding ka cih uh takteh, hehpihna tawh kum khat khat vei pen na en hamtang un ci-a Sia Huan teng vaikhakna tawh tua pen tua May kha Sia Huan tawh kimu ding a kong ciah sawm ngiat uh hi in ah, a hang a homecoming tawh ahi zong a tuamtuam tawh hong ton thei in ah lungdam maw. In ciah in ah tua ciang a kalsuan kik ding ci-a pen geelna. A hang a Topa thupha tawh tun nau nei leh maw, ko nau nei kik in ah Topa thupha kha 4 le kha 5 kikal ah lut ta. In tua tak ciang a hua lam ah zong suak le kingah napi in ah, a hang US mah suak ding lungngelhna, thungetna om maw. Tua hi in ah tua ko i plan pen tun Kawlgam ah pen innkuan ah pai kik ziahziah theih hong om lo kha ding, a hang a nasep maban hih lai pan ah ahi zong va pai a va van theihte va van ding cih pen tua hi in cin. In ah a diak in ah hih gupna thu a dihkah in ah koih in genna sungah mi tawh kimu takteh i gam pen haksa lua mahmah in ah, mi a diakin sang naupang, naupangte maw, tuate pen Pasian in ah veina thak hong guan ngiat. In ah i pawlpi mun i neihna tua Tanlin ah zong U Khai Tawng tawh zong, Sia Lian Suan tawh zong, tuate hua lai-a tavuan khan zaw deuh U Hau Sente tawh zong va pai thei ung in ah. In tua lai bang ah pen i pai tak ciang a, nambat khat sang kician om lo hi pah i malam. In tuate nek theih dawn theih pan kipan a tuamtuam kisapna tampi om tak ci pak ni. Tua hi tak ciang a Pasian in ah pen hih tua kha 8 sungah pen a khamangthang bei van ah naupangte veina a thak a hong guan ngiat in ah, tua hi in ah tun nasep lai mahmah ding ah pen naupangte leitung pilna le Pasian thu tawh kop ngiat a tua hih ding pen veina tampite lakah khat hong suak maw. In ah i Zogam ah hi ta leh, i Kawlgam ah hi ta leh. Tua hi in ah tua dena U Khai Pi cih dan a, de ci pan ding gen dingte pen tam lua mahmah hi ciang a, in ah tuni-in zong gen thei khin kei ni in ah, ahi zong in ah pai lai ding hunte ah hun ngah lai ding in ah Topa'n cidamna hong piak ding lamen hang in ah, kei hun a mei ding in ah bang gen nuam ka hiam cih leh, hih lai-ah dena ka gen, ka thupatna ka gen mah bang, hih lai mun pan a thupiangte pen Pasian in ah a mawkna nei a piansak hi lo. Leitung kilok zo phial ci mai ni. In ah a awlmawh lo le a kitheihmawh bawlte a ding bel poi, bangmah pi hi lo kha ding. A hang a Pasian in ah hih lai pan a pen ei i gamgi pen Pasian in ah hong keksakna, ahih kei leh hih lai pan a leitung vai-ah hi ta leh, Pasian thu vai-ah hi ta leh, Pasian nasepna pen lian mahmah, tangzai mahmah in ah ka paipaina uh ah zong pen tua ka gen mah bang a, Pasian i mi mawkmawk naupang, hih bang a, bangmah thei lo naupang mite dong ka kithuah hun om mah a hang a, Pasian mi lianpite ci mai ni, a min gen le zong na theih ding vive uh. Tuate tawh khong tawh zong Pasian in ah khut kilen ban kilen khawm a, thu kingen ngen khawm a, na tampi sem khawmsak in ah. In tua sungah pen hih nasep lai ding pen le tampi tak vision a Pasian in hong piak beh pen maw, lian mahmah in ah, khat le nih sep zawh ding zong hi lo, pawlpi khat bek i sep zawh ding zong hi lo, Pasian man sep ding hi in ah, tua sungah pen i vekpi a thu ngen, a beisa thu ngen a tha i san mah bang a thu ngen a tha san tak a, mailam ah i ta i naute gentehna, hih lai bang ah bangmah sep ding mel nei lo thei lo a om le pen kizat theihna ding tam lua hi cih pen in ah tua gen nuam ing in ah, in hun om lai teng ka lawm nun lai hen la, tuate dente commission ding zong nei lai te maw. In ah tua teng ci phot in ah, nak takpi in cidam a kimu kik lungdam mahmah ung, lungdam ngaungau ung ci, kei lam pan tua teng hi in ci, lungdam ei leh. Halleluiah. Hun pen i hawm thawh kha phial zongin ah, tuni Topa in ah i siate hong itna leng deihsakna hi zongin ah, amah hong hehpihna hangin ah hun manpha tak i lak kik theih loh ding ngah kha ahih manin ah, a manpha mahmah Pasian kammal mah themcik kikum beh lai leng ut hang ei maw. In ah, thu dangdang i gen ma-in ah kiapna khat nei ni. Topa aw, tuni-in ah nangma maipha zongin hih ciang nong kalsuanpih a, tuni-in nangma i kammalte, thuthukte Topa aw, kigenin kihanthawn-in ka om laitak un Topa, a kicing lo keima na tanu kammalte nangman zang ngiat inla, hih munah om na it na tate tungah Topa na pulak nop kammalte pulak ngiat in. A lungsimte hong hong inla, Kha Siangtho aw, a tel ding uh nangma deih kammalte Topa a tel theih nadingun Topa nangman na sem ngiat inla, aw Topa, tuni-in a genkhia nangmah hi inla, lungsimah nasem pen nangmah hi zong ngiat ta in ci-in, tuni-in hun ka neih lai khempeuh na khut sungah ap in Jesu min suangin thong Topa Pasian aw. Amen. In phawk om uh cei, phawk om uh cei maw, pawlpi mite in hong phawk mahmah ung cih a masa in ah zong gen nuam lai hang in, mission thu, gammial nasepna thu gen ding ci leng tampi om ahih manin maw. In dena U Khai Pi in a cih dan a, i home cell-te cih dan, thungetnate cih dan a, a cing takin ah kigen leng ut hang in. In tuni pen siaten zong amau i a hun manpha tak uh mate, amau i pawlpi mite a an vak ding uh hong hawm ahih manin ah, tua pen mission report na bek a bei sangin ah zong, en zong an a kisam khat le nih i om a le mate, Pasian i hong piak kammalte kikum zaw ding ci-in ah, kei tua dingin ah hong kiging zaw ing in. In ah, tua ma-in ah dena homecoming vai-ah ka pa'n a vot le vot, a sat le sat thuak ci ven maw, tua khat themcik ka gensak nop khat ah, amah a kisil ciang tui vot lua e, khua maw, hei lei khua. Tui vot lua in ah, a kisil ciang nak vot lua ciang a, a tui in amah kha lo ci. Vot sa lua ciang ei ci-in ah a tui a gamla pek khat tung e maw. In tua na ka pa kisil hi ei. Tua ciang a vot thuak a cih pen tua hi ei maw. In ka lawm dangte zong tua an khong hei kha thei in teh. In ah U Lian Pu bang mopawi ni zingsang bang kisil man ding a om maw lo kai ve kei bang maw. Mopawi ni zan lawmten an duh in ah U Lian Pu zong in mu zo lo ci ei ciang maw. In cih dan khong hi, homecoming ka paina uh in, Topa in ah tuni-in aw, ci mai leng hun, siaten hih hun manpha tak kang hong piak lam pen ko thei kha lo e maw. Ko thei kha lo in ah, ahi zong ka theih uh ciangin ah, aw, bang thu i gen tam maw, i gen nop thu tampi tak om e maw. In i kimuh loh hun sungah ka tuahkhak thu tampi tak om mate. In ah, dena U Mang in a cih dan a, haksa zong thuak, a nop zong thuak. In ah, tua sungah gen nop tampi om e, Topa in ah zan khawng a, zan i mu thei lo hun ciang zong hopihna tampi om ahih ciang a, tua teng khempeuh hong gen ta didi leng, ei teng zing ciang zong inn ciah nai lo thei ding hi ciang maw. In tua hi ciang, aw Topa bang gen ding ci-in ah, lungsim sung ah kiapna ka nei uh a. In ah tuni-in ah i thu up zawh zong a tamzaw sawt ta, ci mai leng. In ah Pasian thu pen i ngah ding teng kigengen mate, i ngah ding teng kigengen. Pasian thu i up leh hih dan zong kingah, gentehna in ah a man zong ahi maw, hihte pen a khial a ci lo. Pasian thu i upna zui-a damnate mate, hauhnate, matutnate kigen. Ahih kei leh Pasian i sep theihnate kigen mah hi maw. In ahi zongin tuni i zak mun khol loh leh zong a zak nop khol lo ding thulu khat Topa in ah hong gensak in ah, tua pen bang hiam cih leh, Jesu zuihna man cih. Jesu zuihna man cih teh, a Mangpau in ci leng, the cost of following Jesus maw. Cih teh, Jesu i zuih ciangin hamphatna teng om lo cihna hi lo napi in ah, a kigen ngei lo thu khat ah bang hiam cih leh, Jesu zuihna ah man a om lam pen kei bang kigen mun sa lo ka hi ve maw. Kei nuntakna ah zong hih Jesu zuihna in man a neih, man i cih ciangin, mi khat i manphatna le i ngah ding man hi lo in ah, cost mate, cost cih ciangin, tun Walmart ah van lei leng amah i a man khat om ahi ve maw. Tua a man pen na piak kul ahi ve. Jesu zuihna pen man piak ding a om ahih lam tuni in ah pawlpi mite hong phawksak nuam ngiat ing e. Jesu zuihna pen bang hanga man om hiam cih leh, a mawkna ei hanga, hih thu pen kei kammal ka bawl tawm hi lo ahi ve. Jesu kammal maw, a man bang ci hiam cih leh, ka nungzui ding mi in ci, a man ding sim masa hen ci ahi ve. Count the cost first ci. Jesu ngiat hi a cih tua pen. Jesu kammal mah pana a mansim masa in ci ve maw. Mansim masa na ci cianga na ngah ding hamphatna teng Jesu nung na zuih cianga dam ding, Jesu nung na zuih leh mi tung tuang ding, Jesu nung na zuih leh na lunggulhna teng ngah ding, tua teng sim in a ci hi lo. Tua Jesu inah kei hong zui ding mi inah a man ding sim hen a cih cianga kei nung zuih ding cianga na tanlawh ding teng, kei zuihna tawh na khek ding teng tuat in a ci ve. Tua le hih sungah Jesu Gumpa Topa i san zawh a sawt mahmah mi ei tampi om ding ci le. Jesu i zuihna hanga man i piak i tuat mah hiam cih maw? Cih ciang tuat kei uh teh ci dana hong ci lua bel hi lo. Ahi hang siang gen mahmah le hang keimah mah a kipanin ah gupna thu gen inah pastor tampi, evangelist tampi, Pasian nasem tampi pen siangtakin gen le hang ei hanga mi tampi in gup ngah ding ki-ut e. Maw, ci mai leng a gentehna in tuni aw, vanung pai inah tua pana gupna kingah, tua zah in gupna ngah, tua pana tui kiphum a kicih ding zak nop ahi ve maw? Tua ding lunggulhna tawh gupna thu khong, Jesu in hong it lua hi ci gen ziau inah Jesu thu umsak ziau inah tua pana Jesu nungzuihna i man i gen sawn loh cianga pen mi mangthang kik kitam ahi ve. Thu um mi kitam inah thu zui mi kitawm mahmah e. Ahi zongah Jesu inah amah a um dinga man mi sam lo. A man mi pen ama nungzui dinga sam ahi ve maw? Ahi zongah kei mahmah a kipan siang gen leng Pasian inah na hih dan man lo hi cia Kha Siangtho in hong cih masiah pen i ut khat om e. Ei hanga mi hizah piangthak maw, mission pai ei cianga tui mi hizah kiphum. Pawlpi mi sung paninah siate in tua hihna tua tungtawnah hih a thu hoih pen kiza nuam inah ahi zonga hih Jesu i nung i zuihna hanga Jesu in hong sepsakna khempeuh i san ding tungtawna man piak ding om lam pen kigen lo ahih mana tua man piak nading munah mi a tun cianga tua munah kimang ta e. Tun i naupangte tampi kei bang mangsa kei ve. Leitung mun tuamtuamah zong a mang tampi omsa kei ve maw? Bang hang cih leh pen hih sungah zong a mang tampi om dinga bang kei bang om maw? Haksatna i tuah ciang kei Pasian in hong it lo deuh maw le? Mate. I thunget ding a kul deuh hunah aw kei tua ci deuh maw le i cih pen a tawpna ah Jesu nungzui i man mate i piak man pen tua pen munah thimcik kisapna om hi cinah Topa i hong muhsakna zui inah tua thu hun tomno sung inah hong gen nuam ka hi hi. Inah slide 3. Leitungah mi inah mi nungzui ding cih dan inah a kisap ciang inah bang dan in sam hiam cih leh leitung inah mi hong sap ciangin na ngah ding bang om hiam cih gen ahi ve maw? Gentehna in insurance bang a zuak ding bang hi leng tua insurance nong hih ciang inah na ngah ding inah tua dan tuak lecin nang tua hih ngah ding cih dan ahi mate. A kia le nasep tuan na bang sem le hang i 401k hoih cih dan maw? Hih munah kei hih munah pai ding hi leng kei a dinga bang a hoih om mate, ken bang ngah ding cih dotna tawh kilut ahi ve maw? Ai kei a leh hih in ka nuntakna bangci phattuamna hong pia ding cih dan. Hih in hih tungtawna ken ka nuntakna ah a hoih bekbek mate, a hoih bekbek. Tua dana leitung i sapna pen tua hi. En ahi zongin a bana en lehang Jesu in hong sap teh bang dan in a taktakin hong sam hiam cih leh Jesu kammal zat teng hi maw tuni a pen. Jesu in hong sap teh a man bang ci hiam cih leh ka nung hong zui ding mi in a man ding ngaihsun masa hen ci. Ka nung hong zui ding mi in a man ding, a piak ding man pen sim masa hen ci. Tua man pen bang ai tam tua leh Jesu i nungzuihna sungah tu ciang i man piak ama deih man om ahi ve, ama gen pen hiah man tampi a gen hi lo, a man man khat a gen ahi ve, cost a cih pen a man hih munah man piak ding khat a om a cih pen a gen ahi ve. Tua leh hih man pen bang ai tam, i pia khin mah tam, tu ciang gupna ngah inah kha sungah ei tu tan nungta ci leng i pia khin mah tam. I piak nai kei leh Jesu in tu dong ka nung nong zui diam ci a dotna pen a man tu dong dong lai hi maw? Inah Jesu in hong sap teh a manah Luka a lian 9 a neu 23na sung en leng. Luka a lian 9 a neu 23na. Mi khempeuh kiangah Jesu in bang ci hiam cih leh kuamah peuh in ka nung hong zuih nop leh amah le amah kinialin a singlamteh pua-in nisimin ka nung hong zui ta hen a ci hi ci. Dena i cih leitung i sapna ahih leh nopsakna tawh hong sam ding, lawhcinna tawh hong sam ding. Ei le ei kilapsanna mate, self platform cih dante khawng tawh hong sam ding, ahih kei leh bitna, bitna i cihte security pen leitung i deih penpen ahi ve maw. Lungchung muh, tun bang Kawlgam ahih leh, Kawlgam diakdiak bang ahih leh, Kawlgam pan a hong ciah i ciah, lungchung muh cih safety pen ahi ve, mi i lunggulh penpen maw. Leitung i sapna sungah nuamsakna, lawhcinna, amah le amah kilapsan nading ahi zongin ah bitna cihte pen a om nak leh tua munah kipai nuam hi. Ahi zongin ah Jesu in ah mi a sap laitakin ah aman tuate bangmah kamciam loin singlamteh kamciam hi ei. Jesu i hong kamciam pen maw, aman kei nong zuih leh haksatna tuak ngei vet lo ding hi teh hong ci lo. Kei nong zuih leh gualzo ding hi teh ci het lo hi e. En bel i gen ciang Jesu thu umte pen gualzo ding ci e. Gualzawhna a kisap leh Topa'n pia mah e, tuate hi mah e. Lapsanna Topa'n a kisapna mun ah pia mah e. Ahi zongin Jesu in ama nungzuihna tungtawna kamciamna sungah na pha lo in ah ama nungzui mite Jesu in bang kamciam hiam cih leh singlamteh kamciam hi. Amen. Tua leh singlamteh kamciam i cih pen bang ngai tam? Singlamteh kamciam. Leitung, den ai cih leitung in ai leh a ol ding ngang zaw lai ve maw, a ol tata ding. Jesu in tua hi lo hi. Tuni in ah nu le pate, US a om diakdiak hi manin ah hauhna, nopna, damna cih dante gen leng no thangah zaw ding thei mah ing. Ahi zongin ah tuni in ah Kha Siangtho i hong gensak thu pen tua hi het lo ahih manin, temta pen lang Pasian kammal diakdiak pen lang nih a hiam namsau hi in ah, a hiam ding cih teh a natna om kha thei ding hi maw. In, bangci ding hi a, suang dan khong a mite mai a zolsak cih dan, numeite bang le kizemna dante khong hi le bel na sak vet lo dingin nop hiauhiau ding hi. Ahi zongin ah lang nih a hiam namsau ahih manin ah taktak Pasian kammal pen a hiam ding hi zaw hi maw. Ok, tuni hi ka kipuah ding om. Ok, ka kiphatsakna hi ei ve maw cia. Eite hong tat hiamhiam ding, eite hong sat a, eite hong puak phapha ding na hi zaw ahih manin ah tunin hih kammalte in ah hehpihna tawh na lungsim sungah na ngaihsun takpi leute mate. Jesu in ah ama nungzuihna tungtawn a hong kamciam pen singlamteh hi ci-in ah tuni in ah masa in ah pulak nuam hang. Jesu in kei hong zui inla, a taktakin hih Luka a lian 9 a neu 23na pen ken kammal dangin ah khia hi leng bangci ding ka hiam cih leh, Jesu i a cih pen, Jesu in kei hong zui inla nuntakna kong pia ding hi a cih tawh kibang hi. Ahi zongin aman bangci hiam cih leh, ahi zongin na nuntakna tua tawh na khek kul ding hi a ci ve. Kei kong piak nuntakna le nang tu laitaka na neih nuntakna pen na khek kul ding hi a ci hi. Jesu nung i zuih cianga taktaka en Jesu nung zuihna tawh pen i nuntakna pen tu laitaka en i neih teng mah en nei nei ding in ah, tua cianga Jesu in tua i tu laitaka i neih pen phasak zaw ding ci dan a en ngaihsun e maw. Pasian in a hoih zaw a hong bawl ding ci e. Ahi zonga Pasian kammal pen tua na hi lo in ah, ama hong piak nuntakna le tua ei neih nuntakna pen khekna hi. Tua hi ciah tua nuntakna pen Jesu i zuih ma nuntakna pen ei tawh om nawn lo e. Bang hang cih leh Jesu i hong piak nuntakna tawh en ei neih nuntakna pen khekna hong suak ahih cianga. Tua hi cianga Jesu in ah ama i nungzui dinga hong sapteh thu um ding ciang beka hong sap ahi lohna zong tunin hong phawksak nuam lai ing. Thu um mi a tam luat manin ah pawlpi tampi ah haksatna tampi om mate. Khristian cih sungah Jesu min dai mahmah na tampi om sa ing. Thu um mi i tam luatna hang hi. Thu zui mi kitawm hi. Ahi zongin Jesu in cikmah hunin thu um dingin mi sam ngei lo hi. Nang pen thu um dingin ah Jesu sap hi lo hi teh cih nu le pa u le nau teng gen nuam ing. Thu zui ding mi in ah Jesu in sap hi. Ama i nung zui ngiat ding, ama kammal a zui ngiat ding, thu hih Pasian kammal pen a zui dinga Topa in eite hong sap hi. Um ding hi lo hi. Um ding i cih pen amah hi a, ahi zongin ah ama hong gen teng pen a zui dinga hong sap ahi hi. Tua hong sapna sungah Jesu in ah i theihsa khempeuh a nusia dingin hong sap ahihna zong tuni-in ah hong phawksak nuam ing. Mate a lian 4 a neu 20na sung i et ciangin ah Jesu in ah nungzuite kiangah ka nung hong zui un a cih ciangin ah nungzuite in ah thakhat thu-in, Mate a lian 4 a neu 20na sungah thakhat thu-in amau ngente nusia-in amah a zui pah uh hi ci ve maw. Tom mahmah, ahi hanga hih munah bang hiam cih leh nungzuite in ah nutsiatna nei ve. Nungzuite na bang na nusia uh hiam cih leh, nambat khat ah a nasep uh na nusia hi ve, Jesu a nungzuihna hang uh a, a nasep uh nusia. A nihna ah bang nusia hiam cih leh a innkuan uh nusia hi. A thumna ah minphatna. Lina thuneihna teng nusia hi. Thuneihna i cih ciang control mate. Mailam thu pen ei gen theih khol cianga khanman theihna teng amau nusia hi ve. Gentehna in ah Peter te khawng ngasa a bengbeng suak bang hi leh, amah i khanman theih ciang hi cianga nungta thei ning ei ci a, a tih cia a tung kei zonga aman khanman thei e maw. Gelkholh theih ciang control theihna, tua control khat pen amau na nusia uh hi. Ina tua sungah Mate lian 4 neu 20na sungah amauten tua banga amau ngente a nusiat uh cianga a top lian uh bang thu hiam cih leh, theih lohna a tawm ahi ve. Theih lohna. Leitungah theih, a thei ding uh zaw hi ve maw. A thei uh zaw hi ve. Ahi zongah Jesu nungzuite in ah Jesu nung hong zuih lian uh cianga amau i a top masak penpen, a ngah masak penpen uh bang hiam cih leh theih lohna hi. En le hang, koi ah ihmu ding cih thei lo ahi ve ua. A Lai Siangtho mun en ci le hang, Luka lian 9 a neu 58. Koi ah ihmu ding cih thei lo uh. Theih lohna tawh a pan uh hi Jesu nungzuih pen. Ei mihingte bel i ut theihna, amah khan chet ci khang mate. Warranty, warranty ci dan. Amah khan chet cih deih i ve. Ahi zonga Jesu nungzuihna sungah tua guarantee cih pen na om lo hi e. Theih lohna, i koi ah ihmu ding zong kithei lo. Nihna ah bang ne ding cih zong thei lo hi ve maw. I nek ding, i tak ding mai ven maw, i lungkham penpen. Amau bang ne ding cih theih lohna top masak pen a nei. Tua ciang bang a tangthu uh bangci tawp ding cih theih lohna tua Jesu a nungzui uh hi. Tua ciangah Jesu i nungzui i cih ciangah amau Jesu nung a zuih ciangah pen tua Jesu i thumanna pen a theihna khempeuh uh tawh a khek ahi ve maw. Theihna khempeuh nusia in ah theih lohna khempeuh tawm. Taktakah i ut loh tengteng hi e Jesu nungzuih pen. Tua ciah Jesu nung a zui takpi i hi hiam cih i lungsim sung kisit tek ni. Ei ut loh tengteng mah hi e Jesu nungzuih zawk maw. Ei theihna ut mate, nek ding kicing ding, silh le ten ding kicing ding, a nuam penna munah ihmu ding. I tangthu bang a hoih thei pen tawh a ping gentehna in ah ta tampi nei ding in ah mate, i ta teng a vekpi a bang nasep hoih vive nei ding in ah, i tate vaksa om mitmia dingin pension ne ding in ah tua khit ciang a si ding. I sih dan ding nangawn ah a thei khol nuam hi ve maw. Ahi zonga Jesu nungzuihna sungah theih lohna tawh Jesu nung a kizui masa hi cih tuni nong phawksak nuam mahmah ing. Isaiah a lian 42 a neu 16na sungah bang na kici hiam cih leh, Isaiah a lian 42 a neu 16. Mittute a theih ngei lohna uh lampi ah ka paipih ding a, a theih ngei lohna uh lampi ah ka kha ding hi. Amaute mai-ah khuamialna pen khuavak ka suaksak ding a, lampi kawi pen a tang ka suaksak ding hi. Hih thute pen amaute tungah ka hih ding a, amaute ka nusia kei ding hi. Amen. Hih munah a tawpna lam zak nop in a masa lam zak nop ei a ding hi kei le kilawm ahi ve maw. A masa lamah mittawte ciang i ciah ei a mittaw ut lo e maw, i khua mu i ciah maw. Ahi hang a tawpna lam ciangah hih thute pen amaute tungah ka hih ding a, amaute ka nusia kei ding hi ci ciangah amen kei a ding hi ci e. Ina Lai Siangtho pen khat veivei ciangah a hoihna deuh le ei tawh kituak deuh teng ciangah amen cinah pawlkhat teng ciang pen ei a ding hi kei cih hi om hi ve maw. Ahi zongin ah Lai Siangtho buppi pen ei a ding hi. Ina tua mah bangin hih tang khat bekbek zong a vekin ei a ding hi. Ina mittawte a theih ngei lohna uh lampi ah ka paipih ding a ci. Tuni-in ah i kimuhsak a i kitheihsak luat leh Pasian paipihna le Pasian lamlahna ngah lo mi kha ding hi hang. Bang hang cih leh hih munah Pasian i paipih mite, Pasian i khak mite pen Pasian kammal in bang ci hiam cih leh mittawte na ci ve. Tua ciang khatvei hih Lai Siangtho ka sim tungtawn in ah Topa'n thu ngensak e maw. Topa, mu ka kisak luat leh ka muh taktak nading hong khaktan hi zaw ding ahih manin ah ka mit hong tusak in ci zaw kha ka hi ve. Bang hang cih leh Pasian i deih pen hong kha pen amah a hih ding pen ama deihna maw? Ei mai-a khuamial pen a vaksak ding pen amah e. Ei khua i vaksak ding aman a deih hi lo ahi ve. Pasian in ama nungzui mite, ama nungzui ding, ama thu um bek hi lo a, a zui ding a hong sap mimal kim khat ciat i hih manin ah, tuni-in ah kei pen thu um dingin Pasian in hong sap hi, nang pen a zui ding hi cih bang om lo e. Jesu in ah mimal kim khat ciat pen a nungzui ding a hong sap vive hi hang. Tua Jesu i hong sap ei teng pen Topa in ah ama i makaih, ama khak mite i hih ding pen Topa in deih hi. Na theih ngei lohna lampi ah Topa in nang paipih nuam hi zaw hi. Ei bel ei theihna ah pai nuam e maw? Ahi hang Topa in ei theih lohna munah Topa in paipih ding hi. I tate zong eimah i gelkholh theih loh amau i mailamah Topa in paipih ding hi. Na theih ngei loh, a Mangpau cih leh unfamiliar, na mailam ding a kician lo, a kigelkhol thei lohna munah Topa in paipih nuam zaw hi. En bel tun naupangte bang kum 15 kawm hi leh a major ding uh bang, mate a golciang bang uk, tua thei dingin ah, tua tungtawn ah ei tua dan hih khol ding cih ut ding hi hang. Ahi zongin ah Topa in a gelna pen nang in na theih ngei lohna dinmun nangawn ah na tate Topa in hong puaksak nuam na hi hi. Tua pen tua banga Topa i khak mite, tua banga amau i theih ngei lohna munah pai ding a kizo mite maw, tuate pen bang tawh kibang hiam cih leh a taktaka mittaw tawh kibang hi hang. Bang hang cih leh en theih bangmah nei lo hi hang. I mai-ah suang neu cik om nangawn a thei lote hi hang. Siang gen mahmah leng i ut, i kitheisak mahmah zong a thei lo vive i hihna ka gen nop khat. Meh kangkang in i meh kan nangawn ding ciang ne kha ding hing ci a mah khan thei kuamah om lo hi hang e. Ei meh kan maw, tun meh kangkang. Tua na meh kan pen ding ciang ne kha ding maw, ne kha lo ding ci a mah khan thei kuamah om lo hi ve ai na. Khatvei bang ka pan gen ngei, mi khat in ah saphelh a lim lo ding a, a khawnkhon leh a saphelh satkhial kha i ciang a lengkhia in zuak ngeu in neksak ziau ci maw. Ei i khawnkhon, ei i kepkep saphelh khat nangawn zong ne kha ding maw, ne kha lo ding cih pen a mah khan ciat a nei ngiat lo mihingte hi ve. Tua ciang Pasian kammal i a genpihna a taktak a ci leng ut le ut loh thu tawh kibang, a taktak a ut le ut loh thu na hi lo hi ve. Ei pen mittawte hi hang. Thei i kisak mahmah a thei vet lote hi hang. Mihing bel i sungtawng khat ah a thei lo ut lohna khat bel kinei ciat e maw. In ahi zongin ah a thei vet lo le Topa in a taktak a hong muhna ah mittawte hong ci zaw lai hi Pasian in taktak a. Bang hang hiam cih leh theih a nei vet lote i hih manin ama hong khaktan, ama hong paipih tan bek a pai thei ding thuzui mite hi hi. Ahi zongin tua banga mittawte ama i khakna mun, ama paipihna mun pai ding a kizo mite tungah Pasian in ah amaute mai-ah khuamial pen khua ka vaksak ding ci hi. Amau mai-ah lampi kawi pen a tang ka suaksak ding ci hi. Ama i hong khakna mun, ama i hong letkipna munah i pai nak leh Topa in khuamial bikbek nangawn nang a dingin khuavak suaksak ding hi. Amen. Topa in ah nang a dingin ah lampi kawi mite in ah, aw, na mai-ah na pai nading lam kawi lua hi, pai ken ci kha ta zongin ah Pasian hong khakna hi na cih na tel nak na pai nak leh tua lampi mi muhna mahmah zong a tangsak ding pen Pasian hi. En bel tangsak thei lo e. Lampi kawi pen min, hua na pai nading lampi kawi e hong ci pen a man e, amau man e. Ahi a. Ahi zonga nang hong kha ding pa, mittaw ta lecin, tel kei ta lecin na zuih pa pen, tua lampi pen tua hong ente in ah, tua lampi kawi e hong cite mahmah in amaute mit mahmah tawh Pasian i tansakna a mu dinga Topa in kha nuam a na hi zaw hi ve. Tua hih lampi kawi a tansak ding pen mi muh loh kal a tua lampi kawi tangsak ding hi lo. Tua lampi kawi pai nadinga zong a kilawm lo khat pen Pasian in nang khakna zui-a pen na lampi kawi ei pai kei o hong cite a dinga Pasian i vangliatna kilat nadinga Topa in nang pen hong kha na hi ve maw. Tua ahih manin ah i theih lohna zong pen Pasian thupha na hi zaw hi. ka theih mateng pai kei ning, ka theih mateng sem kei ning a cite hi lo zaw inah, thei kei ta leng kha pa thei ka hih maninah, kei hong len kip pa thei ka hih